Mae e wedi gwneud ei benderfyniad. A does neb yn gallu dadlau ag e. Screwfix Sprint yn noddi PêL-DROED ar S4C. Nid segontiwm yw'r unig gair yng Caernarfon y dyddiau yma. Mae'r ofal wedi bod yn gadarnau i'r Cofis hyd yn hyn ennill ei 2 gêm gartre. Ond colli 2 gêm oddi cartre, colli pob gêm yw hanes yr ymwelwyr heno cofiwch. Ac ar ôl esgyn, mae Airbus yn poeni am ddisgyn yn barod. Mae 'da ni gêm fyw i chi o uwch gynghrair Cymru JD ar Nos Wener fel hyn. Caernarfon yn cwrdd ac Airbus. Mae'n braf iawn cael bod yma ar yr ofal. Braf iawn cael cwmni. Cyn ymsol o Cymru, Malcolm Allen hefyd. Yn ddau ni'n siacedi swyddogol sgorio. Heno, Malc. Steil, mate. O, mae angen. Sôn am steil, Caernarfon, gartre ar yr ofal yn berffaith hyd yn hyn. Fi'n gwybod bod ni'n gynnar, ond pa mor arwydd y cael yw'r ffaith bod nhw wedi ennill i gemau hefyd. A falle natur y fuddugoliaeth na yn ennill o 5-1 yn ebyn Met. Ia, ro'n i weld y Met wel, nath nhw gyro'n hawn ebyn Aberystwyth wsos cynt, ac oedden ni'n meddwl, wow, fydd o'n gêm anodd, ond na. 2 gêm gartra wedi bod y 6 pwynt da i Gaernarfon, erbyn wedi colli 2 oddi cartra, ond anlwcus mi bach yn dre newydd yn ganol wythnos, ond heno yn ôl yr ofal Nos Wener, mae rhywbeth mynd i ddigwydd, does. Ac ti'n gwybod efo y chwaraewyr sydd wedi cael ei brifo, ti'n edrych ar y goliau maen nhw wedi sgorio. Maen nhw wedi bod reit clinical o flaen y gol, ond chwarae gartraf ar yr ofal, dort oedden nhw, maen nhw'n codi ofn. A ti'n sôn am chwaraewyr newydd, mis Medi wedi cyrraedd, cyfnod trosglwyddo, wedi dod i ben, ond mi'n syni bod Sky Sports News ddim yma ddoi. 4 chwaraewr newydd, Alec Mwdimon, un o'n nhw, Harold Essien, Lloyd Marsh, ymosodwr o'r fenthyg o Gair. Mae yna wr o Lerpwl hefyd, Fidel o Roc, na chi enw, edrych blaen i weld ein chwarae, dwi ddim ar gael, ond 3 o'n nhw wedi rwyddo cyn hynny, diwrnod da fi'n cymryd i Hugh Griffiths. Wel, mae wedi cymryd amser hir iddo fo ddod â chwaraewyr i mewn, ac mae ffôn wedi bod yn boeth ers mis meddwl fo, ond gymaint o asiant yn ffonio am hwn a llall, ond oedd o'n canolbwyntio ar y chwaraewyr oedd o angan, ac y cysylltiadau wedi defnyddio nhw Lerpwl eto, tymor hyn sy'n dda gweld bod yna glwbiau proffesiynol just dros y ffinia yn dod â chwaraewyr yma'r fenthyg i tyfu fyny, erbyn dwi wedi siarad efo'r chwaraewyr yma o Lerpwl ti'n sôn am, mae o yma'n gwylio'r gêm, ond ti'n edrych ar gret i fi gweld Hugh ddod y chwaraewyr i mewn, so i pi bach o brofiad, o chwaraewyr ifanc hefyd i gael y profiad, a gyda fo cydbwysedd bach reit da yma. Ie, diddorol gweld be fydd hynny yn neud o ran carfan Caernarfon dros yr wythnosau nesaf. Dewch i ni glywed gan Hugh Griffiths, felly ges i air dyfen gynharach. Hugh, dwi'n gwybod bod ni'n gynnar, ond yw'r record fan hyn ar yr ofal hyd yn hyn yn plesio chi tymor yma? Yndi tad, a ni'n neud yr un peth tro diwetha, ond wedyn pawb yn gwybod beth i digwydd ar ôl hwnne, so gobeithio dyn ni cael cyflwyniad iawn heddiw. Ie, a beth am ddiwedd y cyfnod trosglwyddo, nath Caernarfon dal sylw pawb, dwi'n credu, 4 chwaraewr newydd i mewn, chi'n neud yn fwyd yn Nottingham Forest ar hyn o bryd, hapus gyda'r busnes fel petai? Ynddo tad, mae wedi bod yn anodd trwy'r tymor yma i gael chwaraewyr i fewn, ond ti'n dweud pan ti'n cael pobl ar ei lôn i fewn, mae'n gwneud reit yn y diwrnod ola, so dyn ni wedi gwneud hwnne, mae di ddim cymaru efo un o 2 clwbiau yma efo'r pres maen nhw'n talu, so mae rhaid ni trio gwneud rhywbeth wahanol yn Caernarfon, a dyna beth ni'n gwneud yn diwedd. A fel o'n i'n gweud, record gatra hyd yn hyn, chwarae 2, ennill 2. Faint o her fydd i ymestyn y record yna efo Airbus heno? O, dyna beth ni yn Eliat, ond mae Airbus falle mewn false position dipyn bach, a ni watchwn erbyn Flint, ac o'n nhw y well tîm hanner cyntaf, ond y gêm di bod allan o seit, ond wedyn parchu Flint ar nhw dod yn ôl a heiddi gael y win yn diwedd, ond ie, dim bach o false position, un o 2 chwaraewyr nhw'n dod yn ôl i'r ofal, neis i gwarfod un o 2 nhw, dwi'n siŵr bydd y fans yn wedi dipyn o her iddyn nhw pan mae'n dod yma fa. Os da croeso cynnes, bydden? Oes tad, dyna beth i rhan o fo. Dyn ni gyd yn abod ei gilydd yn y gynraedd, gen i ffrindiau mawr yna, ond fel ti'n dweud, pan mae'r chwiban yna'n mynd i ffwrdd, dyn ni ar ôl y 3 pwynt. Hugh, diolch yn fawr iawn. Diolch yn fawr chi gyd. Diolch ti. Diolch. Hugh yn wyn o glist i glist fel arfer. Beth am Airbus? Yw unrhyw gysur clywed Hugh Griffiths yn gweud bod nhw mewn safle ffug ar hyn o bryd? Mae nhw wedi colli 4 gêm. Mae rhaid i Hugh ddeud pethau cywir. Just i wneud siŵr bod i agwedd i chwaraewyr ei hun yn mynd allan heddiw, yn dim yn meddwl bod y gêm yn hawdd. A dyna beth sy'n am gyffroes sy'n meddwl am yr uwch gynghrair tymor yma. Mae pawb yn mynd i gymryd pwyntiau wrth ei gilydd. Os fydd na ddim bwlch ar y brig, dwi'n gwybod mae'r seitiau wedi mynd yn ôl na wythnos yma, ond dal i fod, mae nhw'n sgorio 5 gol, mae 4 gêm. Fel arfer, ti'n gweld yn sgorio 20 o goliau erbyn rwan. Ond na, ond Caernarfon,
nath nhw mo'n curo 5 gêm gartref tymor dwytha. Mae wedi curo 2 yn barod. Felly mae rhaid i fod yn ymwybodol bod o'n mynd i mewn i'r gêm yma, ennill y gêm cartra, a wedyn ti'n gobeithio cael rhyw bwynt neu 2 oddi cartra wedyn. Ond yr hyder na, ti'n bod yn ystafell newydd ar ddechrau tymor fel un, efo'r momentum a'r hyder na, a'r agwedd penderfynol i giro mwy o gema. Ac ffordd mynd wedi gwneud i fusnas dros y dyddiad dwytha, mae hiw mewn lle da. O ran Airbus, mae llawer yn gweud bod nhw'n edrych yn dechrau gemau'n dda, wedyn colli hyder, efallai gen i weld ambell i gol maen nhw wedi ildio. Mae yna gamgymeriadau mewn na. Mae yna, ond mae gen nhw un peth, na ni weld, mae yna camgymeriadau, ond dwi ddim wedi cael yr un tîm ond am y 2 gem dwytha. Nebyn Flint nath ni weld, a heddiw, heno mae o'n chwarae'r un tîm, nath nhw'n chwarae'n dda nebyn Flint golli o 2 gol i 1, a nhw ar y blaen yn y gem yna hefyd. Yn edrych ffordd, mae'n ta hawdd oedd i dorri drwy'r arddeiffyn yn fan hyn. Ti'n gweld, nhw'n risgwar ddechrau, dim safle gwarchod, ond oedd di Morrison ddim wedi chwarae llawar, di Gareth Edwards ddim wedi chwarae llawar, di Jamie Crowther, maen nhw gyd, 3 cryf, 3 profiadol yn ôl yn y gem. A neith Flint neu hynny unrhyw dim, maen nhw'n gewri. Ond yn y gem yma heno, dwi'n teimlo, yr un ffordd mae'r Airbus yn mynd i gael rhywbeth allan o'r gem ydi o cicio gosod. Mae cicio gosod yn mynd i fod yn mor bwysig iddyn nhw oherwydd i taldran. Mae'n afantais taldran mawr yn ei tîm nhw yn y Bydd Caernarfon. Ie, diddorol. Gen i weld sut fydd y pethau yn datblygu fan hyn ar yr ofal heno. Ni wedi clywed gan un reolwr, dewch chi'n clywed gan y gŵr sy'n ofal Airbus, Steve O'Shaughnessy. Well, Steve, I'm sure you don't need me to tell you about the tough start it's been for Airbus. 4 games, 4 defeats, unfortunately. How tough has it been for the team? It's been disappointing. We haven't got the right results, but I think performance-wise it's been really good. It's been positive. I think we've just had a couple of individual errors, what's cost us, but we're not so disheartened at the moment. So hopefully we can get something tonight and get us off the bottom. Hugh Griffiths, Caernarfon manager, just said you're in a false position. Would you go along with that? Well, that's about the 3rd manager I've heard so far this season saying that, so we must be doing something right. But like I said, I don't care. We just need some points today. I'd like to win tonight if we play ugly and don't deserve the win, but we just need to start picking up points. Yeah, and they've had a good start at home, especially not so much away. So how hard will it be tonight against Caernarfon? It's always tough coming here. You know, it's every week, every game's, you know, there's no easy game. You know, we can't go say we're going to win this tonight. It's a bit easier. Every game's tough. But we're in this league now and we've got to accept that, and, you know, we're looking forward to it. Brilliant. Thanks for your time. Thank you very much. Thanks. Dyna ni'n clywed gan rheolwyr. Mae yna reolwyr yn cyd sylwebu gyda ni hefyd heno. 2 o gyn reolwyr Caernarfon digwydd bod. Mae Iwan Williams gyda ni sy'n gyda fflint erbyn hyn yn Gymraeg ac yn Saesneg. Sean Eardley sydd wrth ochr Nick Parry a ni'n matcho. Mae nhw'n matcho hefyd. Edrych yn smart iawn heno, Nick. Fe gathon ni'r memo, Dylan. Now then, Sean's ambition apparently has been to commentate with us here on Sgorio. My ambition was to play in the Welsh Premier. At least one of us has had his wish. Welcome. You've done this. You've brought a club up to the Welsh Prem. Did you expect it to be as difficult as it has been for Airbus? Maybe so. Maybe so. You know, they managed to get a couple of signings in, you know, within the last couple of weeks as it is. But it has been a tough start for him. But, you know, with the likes of, you know, maybe a Gaz Edwards, a Jamie Crowther in there, you know, that have maybe been in the position before, you know, their luck will change. I'm almost sure of that, and it may change here tonight at the Oval. But, as you know better than most, not the easiest place to come. Absolutely not, no, absolutely not. I mean, Friday night under the lights here at the Oval's a special occasion. Caernarfon have started really well. It was one thing that Hugh had alluded to earlier. I had a brief catch-up with him, and he said that the home form needed to improve, really, and it always is a fortress, you know, whether it's a Friday evening or a Saturday afternoon. The fans have a big part to play, and I'm sure they'll look to continue their good form tonight here. As a manager, how do you pick the team up after 4 defeats? What's the message in the 5th game? To be fair, Nick, it's not a position that I've been in, but you know, I hope to God that I'm not, but you just have to, you know, do your very best to galvanise the boys. You know, you have maybe minimal time in the week, and maybe sometimes you have to look to, you know, the more experienced players. You know, I've looked to maybe a Gaz Edwards, a Jamie Crowther, but, you know, like Steve Thomas and Ryan Edwards, they've been around as well. You know, players have to take that responsibility. So, yeah, you just have to do your best to galvanise them, and, yeah, hopefully the luck will turn, as I said. Looking forward to having your company. Thank you. Absolutely. Yeah. Nôl atoch chi, Dylan.
Diolch yn fawr, Nick. Nick a Sean Ydley. Yw Nick yn mynd i gael gair mewn heno? Mae di arfer. Mae hwnna yn de. Dyddol o gloi Sean Ydley jyst yn sôn Nick yn holi iddo fe. Sut chi'n codi tîm yn ôl colli 4 gêm? Oedd e'n sôn am y profiad sydd na yn hym Airbus, a mae yna bwysau i sgwyddo nhw efallai ran hynny. Yn sicr, a cysondeb, mae di dewis yr un tîm yn atho chwarae erbyn Flint, lle gath nhw, oedd yn rhan lwcus braidd i golli'r gêm yna. Mae di aros efo nhw, sy'n dangos ffydd, a fel ti'n dweud, trwy ganol y tîm, mae gyda nhw brofiad, a mae'r profiad yna'n goro cyfri heno i chwarae erbyn Caernarfon ar yr ofal yma'n hyn. Mae'n un o'r nhw, oedd Gareth Edwards yn dod yn ôl yma, nath o ddeud 2 flynedd yn ôl, mae'n mynd i chwarae yn uwch gynghrair, beth eto, mae'n dod yn ôl i Caernarfon. Dwi'n siŵr wneud y cefnogwyr reid croeso special iddo fo oherwydd mae'n heiddi. Ond yn sicr, mae'n rhaid i nhw fod ar ei gorau i gael rhywbeth allan o'r gem yma. Oherwydd i'n uniongyrchol gan Airbus, dwi'n siŵr o hynny, a fydd Caernarfon trio cael y bel awr i chwarae pêl-droed. Ie, a cyn ddoi, dwi'n mynd gwybod, mae'r trosglwyddiadau yn y ddoi, fi'n gwybod mae pob clwb yn offi gael chrwywyr newydd. Mae'n chi'n cael 4 ar y diwrnod ola, a nhw'n neud yn dda ta beth gartref, mae rhyw deimlad da gwmpas y lle. Mae'n iach cael cystadleuaeth am lefydd. Mae'n iach bod yna garfan wan ti'n medru edrych ar bod ni'n gongri i gyrraedd y 6 ucha eto, a wedyn gobeithio yn y diwedi ydyn nhw'n medru dod â 1 neu 2 fewn yn mis Ionawr os ydyn nhw'n agos i fynd am Ewrop. Ie, a hefyd, jyst o'n i'n gael hefyd, maen nhw'n chwarae Clyde yng Nghwpan Her yr Alban, mae'r pethau bach, mae'r cyfan yn pethau bach yn adeiladu at rhywbeth mawr, falle bod yna rhyw uchelgais yma ar gyfer y tymor, ti'n teimlo? Fi'n gwybod bod ni'n gynnar, Realistig, mae'n bob tro, ti'n gwybod, ddisgwyliad yma. Gobeithio ni fi ar y funud, gan i weld sy'n neith nhw am y rhyw 8-9 gêm nesaf mae'r chwaraewyr newydd yn setlo, aros i ffwrdd o anafiadau, a wedyn mynd â hi o nerth i nerth, a wedyn pan mae hynna'n digwydd, ti'n tynnu sylw i fewn o'r cefnogwyr yma, a ti di gweld Caernarfon, mae'r lle'n bownsio, os i llwyddiant ar y cae, mae'n llwyddiant oddi wrth y cae. Ydy, a lawr yn y gwylodion, mae'n frwydr yn barod, Airbus yn rhan o'r frwydr yna, Pontypridd, byddech chi'n tybio, clwb arall sy'n brwydro o Aberystwyth, maen nhw'n chwarae heno, ebyn y bala, hanna'n dechrau yn hwyrach, ni gadwch chi mewn cysylltiad y cyfan sy'n digwydd, ond ni draw nawr, i gadwch chi mewn cysylltiad dan tîmau sylwebu ni. Nick Parry a Sean Ydley, chi wedi gweld nhw yn barod ac yn Gymraeg. Mae Iwan Williams gyda Bryn Thomas. Diolch yn iawn, Dylan. Ein anosethau i chi croeso ato ni yma ar yr ofal Caernarfon yn cychwyn y gêm yn y 6ed safle. 2 fuddugoliaeth gartre, colli 2 oddi cartre. A 6 phwynt gyda nhw. Mae Airbus yn sownd ar waelod y tabl. Chwarae pedair, dim pwyntiau wedi colli pob un o'i pedair gêm. Na tydi record nhw'n ebyn y Caernarfon ddim gystal â hynny chwaith. Mae Caernarfon wedi ennill y 2 gêm ddwytha rhwng y tîma. Dyn nhw'n wedi colli dim 1 o'r 4 gêm ddiwetha. Rwan y newyddion o ran y tîma. Mae Caernarfon yn gwneud 1 newid o'r tîm, gollodd y 2 gôl 1 nos fawrth yn y dre newydd. Mae Rob Hughes yn disgyn i'r fainc, a Lloyd Marsh Hughes sydd wedi symud ar fenthyg o Gaer yn dod i fewn i fod yn bartner i Darren Thomas y tu ôl i Benwyn. O ran Airbus, mi gollon nhw o 2 gôl 1 nos fawrth yn y Flint. Maen nhw'n cadw yr 11, a mae yna 3 cyn gofi, y golwr Mike Jones, Gareth Edwards yn y cefn, a Jamie Crowther yng nghanol cae. Ia, edrych ymlaen i weld Darren Thomas i Caernarfon hyn yma. 35 blwydd oed erbyn rhywun, dwi'n meddwl. Dal yn chwaraewr really exciting i edrych ar, ac edrych ymlaen i weld fflachion gyda fo eto hyn yma. Ac Gareth Edwards i Airbus, captan Airbus, cyn chwaraewr arall i fi na. Eto profiadol, byddwn nhw'n edrych am ei leadership o hyn yma i drio cael rhyw pwyntiau ar y bwrdd. Ac o ran y chwaraewyr dylanwadol, Iwan, Darren Thomas yn sicr yn un. Yndi tad. Dal efo tricia, dal efo sgiliau, fel i dysi'n 35 blwydd oed, dal yn edrych yn ffit, lliw hael da gyda fo, ac gobeithio gwelwn ni gol neu dda gyda fo hyn yma. Ac ia, Gareth, eto lliw hael gyda fo fyd, cawr, captan, di roi chydig bach o stick gyda fo gyda gêm am giro'n erbyn nhw nos fawrth. So ia, gêm cystadleuol da ni'n ddisgwyl, dwi'n meddwl. Yn dyfarnwn ni heno ydy Mr Rob Jenkins. Mae hi'n noson fwyn yma yng Nghaernarfon. Mi gawson ni gael o drom iawn, rhyw hanner awr cyn dechrau'r gêm ar ymwelwyr sydd ar gig gynta. Yn y piws i gyd Airbus hyn yma, Caernarfon fel da ni di arfer yn i melyn arferol. Cyffyrddiad cynta i Joe Fo.
Un gol iddo fo tymor hwn. Ac, y siap yn un diddorol Iwan. Nath nhw chwarae'n erbyn Flint nos fawth, colli fel ni'n dweud o 2 gol i 1. Maen nhw'n cychwyn efo 3 yn y cefn, 4 yng nghanol cae, 2 ac yna 1. Ia, o beth dwi'n weld, dwi'n meddwl, maen nhw wedi cychwyn efo'r un siap. Profiadol, Thomason, Gaz Edwards ag Dan Robertson cefn. Crowther eto'n ganol cae efo Joe Palmer, Ryan Edwards o'i blaen nhw, efo Piers, Curran drwy canol, Phillips ar y dde, ag Pen ar y chwith. Tafliad hir i fewn yn edrych am Griff John, y cliriad allan gan Steve Thomason. Cyfle i 4 unwaith eto. Mae'n Ryan Williams fo ar ben ei hun yn y cefn fo, fydd yn rheoli o'r cefn. Ryw quarterback Americanaidd. 4. Derbyn y bas gan Griff John. Dyma Bell oedd yn dathlu ben blwydd yn 10 ar 20 oed ddoe Lori Bell. Dechrau digon gofalus Iwan i'r gêm hyd yma. Ie tad, y ddau dîm dwi'n meddwl yn trwy gweithio hynna'n allan. Y ddau dîm o chwarae'r un siap fyd o beth dwi'n weld. Edrych fel bod ti'n chydig bach o game o chess i ddechrau fi. Ia. Caernarfon ar record 100% yma ar yr ofal y tymor hwn. Ac fel o Steve O'Shaughnessy, rheolwr Airbus, yn deud yn y cyfweliad ar ddechrau'r gêm. Wel, y 5ed gêm yma wedi colli pedair. Waeth nhw ennill y 5ed, ddim blewyn. Ond y disgwyliad, wrth gwrs, ydy, gan maen nhw wedi colli pob un Iwan, bod Caernarfon yn di ennill hon yn hawdd yn de. Ia, ond da ni gyd yn gwybod fel ma Pêl-droed, dim dyna di'r achos fel arfer. Bydd Airbus yn benderfynol i gael rhyw pwynt ar y bwrdd. Maen nhw i weld i dechrau nôl lew. Ryan Edwards, Jake Phillips yn mynd i greu y gofod. Mae'n derbyn y bas rwan gan Jamie Crowther. Gyn to Caernarfon. O, mi nath o'n dda i gael i groesiad i fewn yn y fan yna Jamie Crowther. Hyn fydd yn beri gwan dy Malbryn. Tafliad hir Jake Phillips. Ia. Jake Phillips i dad o. Dwi'n gwybod sydd yn gwylio ni heno. Lawr yn de Lloegr na. Wayne Phillips gyn reolwr Caernarfon fel Iwan. Phillips, honna yn anferthol. Mi oedd y peniad allan gan Cartwright. A rwan mae'n gyfle am y gwrth ymosodiad. Bradley. O, mae yna anaf yn fan hyn, dwi'n credu'n does. Joe Palmer wedi o'n gafal yn llun yn y gar yn syth y fanna'n doedd. Oedd tad Cradur. Dwi'n meddwl na dyna fydd ddiwedd i noson o hyn yma, dwi'n meddwl. Ie, faint nath hyn frifo fo Iwan. Ti'n bod ar ôl bod dynnu llun yn y gar y fanna de. Sut mae hyn wedi cario ymlaen i cael y bloc i fewn ar y croesiad. Ydych am y gafal i goes o fan hyn, a mae'n dal i aros ar ei draed. Dei lot amdano fo, dwi'n meddwl, Mal. Roedd dipyn o galon i gario ymlaen fel yna. Dwi'n mynd lawr am triniaeth chwaith. Sean Bradley sy'n paratoi i gymryd yr geit gornel. Da ni wedi cael cwmni Malcolm yn y pwynt sylwebu yn ymuno hefo Iwan a Fina. Mi o'na ryw just air golwr gar y postyn gosan ac gyfle fan hyn am y croesiad yma'n Ben Wyn oedd i fewn amdani hi. Mewn i rei prawf ar Michael Jones i fyny. Ac yr amddiffyn bach o bwysa yn fan hyn. Dyma Marsh Hughes i gyffyrddiad cyntaf o Lloyd Marsh Hughes. Na bod o'n dda Iwan? Yndw tad, wedi ffyrddi fo am 2-3 mlynedd yn gair. Un peth amdano fo di, mae'n medru gorffan. Sef yn union be mae Hugh Griffith yn edrych amdano fo. 4. Mae'n gen y cyfle am y cliriad. Jake Phillips ar y cliriad. Cartwright. Mae Palmer dal ar y cae gyda llaw. Mae wedi parhau, ond oedd o weld mewn cryn boen y fanna'n doedd yn gynharach. Mae rhaid na, illa just un o ddau fibers mae wedi dynnu a di teimlo fo unwaith, mae wedi deimlo fo, mae wedi tynnu fyny, ond mae'n trio rhedeg trwy iddo fo. Dwi'n meddwl fod eich rhedeg trwy. Na. Os ti'r anaf yna mor ofnadwy a ffordd nath o dynnu fyny i ddechrau, wedyn, edrych am fan hyn, mae'n just yn sydyn y fanna. Mae'n edrych bod wedi tynnu llun yn y gar, ond mae'n dal ar y cae,
Mae rhaid gyda fo pen threshold. Gwell na fi, mae hynna'n saff, Malcs. Moth, oedden nhw'n dweud am chdi. Swn i ar y stretcher rwan, dy fel yn crio. 5 munud o'r gêm wedi chwarae. Di sgôr, Caernarfon dim, Airbus dim. Cyrryn i fyny amdani hefo Ryan Williams. Bell. Ti di sôn yn barod. Iwan a chi Bryn am y system. Mae'r ddau dim yn chwarae tri yn y cefn dydi, a wedyn y sgwad ma'n ganol cae efo'r wingbacks dde a chwith. Felly maen nhw'n mynd i ganslu yn allan i bach. Ond dwi'n dal i feddwl, de, oherwydd gyda chdi chwaraewyr newydd Marsh Hughes yn dod i fewn i'r tîm, a wedyn gyda chdi wedyn Ben Wyn, maen nhw'n chwarae mwy y dau ymwysodwr. Wedyn, os gyda chdi drin cefn, wyt ti'n chwarae i lawr, peli mae lawr o Sianeli wedyn. Herwydd, os di dy wingbacks ti'n symud ymlaen, mae'r bwlchau gyd. Da chi chwarae fo tri yn y cefn yn Flint. Da chi'n ofn o'r perig yna? Da ni'n dechrau fo 5, da ni. Ac fel mae'r gêm mynd ymlaen, a da gyna da ni'n dweud wrth yr asgellwyr i sefyll ymlaen. Ond ia, dwi'n dall beth sy'n dweud, Malcs, mae gan bod fi'n nabod Lloyd Marsh Hughes, mae o'n ymysodwr cyflawn, lle, so ia, mae'n edrych fel bod o wedi dechrau fyny fanna efo Ben. Edwards yn colli'r meddiant yn y fan yna. Ryan Edwards. As Marsh Hughes. Cyffyrddiad hyfryd gen y fo. Mae yna 2, 3, 4 yn y cwrt sy'n disgwyl am y croesiad, ond cyfle na'r be gael ei chlirio. Mae Darren Thomas o gormod ar honna, mi ath i'n mhell bell y tu hwnt i Joe Fo. Caernarfon yn pwyso. Fo. Gormod ar honna. Pwysa yn y munud agoriadol gan y tîm cartre. Ie, disgwyl dipyn bach mwy gan y dyn yma yn y sefall. Ti'n y safle mae o'n, mae'r bel dwi'n dod allan iddo fo. Sa ddim pwysau efo, mae'n twyllo i fynd am yr ergyd na di efo droi de. Mae'n tynnu nôl i droi chwith. Mae'n tynnu'r bel i'r postyn pella, ond dal i fod. Dwi'n jyst disgwyl dipyn bach mwy gan y da. Ia, cytuno, Malcs. Na bod Darren fel ydw i, o'n i'n hanner disgwyl efo gymryd ar y tro cyntaf yna, lle gael shots ar targed a wedyn gols fedyn nhw ddilyn i fyny. A fatha di sgwrdd 2 gol yma yn y gêm gartref ddeitha, de? Yn hollol. Just cael y cefnogwyr ar dy ochr yn sydd ar ddechrau gêm. Wedyn helpu pob setlo. Bell. Da ni'n deall gyda llaw na fydd Joe Palmer yn parhau. Mae'r anaf na. Wel, oeddech chi'n llygad eich lle hogia. Ac llunyn y gar ydi o, fel da ni'n gweld. Yndi, mae o'n traffath. Neithon dda, dwi'n meddwl Bryn i gario ymlaen. Dwi'n meddwl mae yna rhywun cysu fyny wan i ddod ar bechod. Bo Cornish da ni'n deall cyn chwaraewr y seintiau newydd fydd yn dod ymlaen. Ia, ar y gair. Felly Bo Cornish. Nath o'n para 10 munud. Nath ni weld y digwyddiad yn do. Ac bechod yn deiwan. Ia, tad Bryn, teimlo dros fo chydig bach. Oedd y chwarae'n dda yn erbyn ni Nos Fawrth yn Airbus. Bydd hwnna'n gollad mawr iddyn nhw, lle, ond cyfle i Bow ddod on a wneud cyfraniad. Na bod o dda? O, gynnwll Llandudno, na bod i dad o. Arfer chwarae fe'i dad o flynyddoedd yn ôl. Talant da, di bod yn Australia am flynyddoedd, dwi'n meddwl. A di cael ei arwyddo gan TNS 2 flynedd yn ôl. Na'r fenthyg. Ac 20 oed hefyd, digon ifanc, ac isio gema. Da ni fel, ta mae'n mor bwysig. Os dwi'n cael y gema na'n Airbus, eithon nôl i'r seintiau newydd, illa bod o digon da i fynd i'r safon tîm cynta. No Edwards. Joe Fo, y gwiriad. Oedd hi ar Owen Payne. Mae'n gig gornel. Joe Fo wedi bod yn amlwg yn y 10 munud agoriadol yma. Sean Bradley sydd wedi mynd draw i gymryd y gig gornel. Crymannu am allan neith hon efo'r droed dde na. Ryan Williams wedi y pwysa ar y golwr ar y llinell. Fe wedi dyfarnwr gyda llygad ar hwnna hawdd i'r cliriad gan Craig Curran oedd yn ôl yn cynorthwyo. 10 munud wedi mynd. Di sgôr, Caernarfon dim, Airbus dim. Bradley. Mae'n gig gornel arall.
Dyma fydd Hugh yn gobeithio am cigo yn ôl gwell fan Bryn. Ddau cyntaf, un di pasio'r dyn cyntaf fel maen nhw'n dweud. Siw hwnna'n rhwystredig i chi fel tîm Rio. Di gwaith, na. Da chi'n treulio'r wsnos yn planio a mae'r cic yn dod i fewn a mae'r amddiffynwr yn clirio yn syth. Fydd hi'n well. O, mae'n uwch. Yndi, mae'n uwch y tro hwn. Darren Thomas oedd yn ôl i fewn yn arpeniad. Bell i fewn hefyd. No Edwards. Lle mae hon yn mynd? Bell i fewn amdani. Dyma Darren Thomas unwaith eto. Ie, pobl ddim yn dall lot, mae 37% o goliau uwch yng Cymru yn cael ei sgorio o cicio gosod. Mae bron hannar, ddim yn bell. Felly mae'n bwysig ydy cael y gwasanaeth safonol mae fewn o dy ciciau rydd. Yndi tad. Da ni'n neud o'n aml efo Flint fel felwch chi gêm gynta'r tymor yn Pontypridd. Dwi'n coelio bod every restart is an opportunity fel maen nhw'n dweud, felly so angen cymryd mantais. Ryan Williams. Cyffyrddiau cyntaf i Cornish. Dyma Piers. Piers yn cael ei lorio. Bell. Ar y safliad. Iwan Cartref oedd o. Dan bwysan sydd. O, mae Craig Curran. Craig Curran di wneud o. Yr un peth yn union, Iwan. Mae'n edrych felly, dydi? O, a ni'n gadw llygad ar hwnna rwan i weld be ddigwyddith i Craig Curran. Rhif 14 ydi o. Yr un goes o Jo fyd, meddwl. Ie. Yn rhan opsiynau ar y fainc, wel, JK mae'n debyg. Fysa'r yr eilydd amlwg. Michael Jones. Oedd yn chwarae fo tân y fan andoedd. Ryan Williams, Laurie Bell. No Edwards oedd y targed. Chyn i weld y digwyddiad na eto. Na ni weld o'n... Mae o di mynd i lawr. Na, mae o di mynd... O, dim yn mynd edrych yn dda. Gwbl na chdi. Na, pan da chi lawr yn y gwylodio na fel mae Airbus ar y funud. Fel am achlwch chi dioddol i fynd, de. Wel, mae'n ymestyn, dydy. Mae'n ymestyn i goes allan. Dyma wedi gyrraedd y fel. Mae Cartwright yna efo fo. A jes pan ti'n ymestyn fel os ti'n di cresu fyny'n iawn ar ddechrau gêm. A ti ddim di stretcho. Fedra fi ddim beio ar y funud. Herwydd, da ni'n gwybod os di Curran yn gweithio trwy dydd a di dod yma heno. A ti'n bod, da ni'n gwybod am Palmer, di'n gweithio trwy dydd a mae di dod yma heno, syth o waith ar rhywbeth. A mae di cresu fyny am hanner awr a mynd syth fod i gêm. Dyna di'r anfantais i beidio bod yn proffesiynol neu llawn amser neu rhywbeth fel la. Felly, ia, dwi'n teimlo iddyn nhw. Ia, a di chwarae gêm nos Fawrth, Malx. Ia, tad. Fel da chi'n dweud, gweithio i ffwr, illa y trafal, y tywydd. Ddim di cnesu fyny'n iawn. O, mae'n mynd i drio, gydag off. Ia. Fel nath Palmer i pi bach, ond dwi bod tro'n meddwl, wyt ti'n neud o waith? Swn i'n cymryd y risg fel rheolwr. Swn i'n gweld rhywun yn tynnu fyny fel na, swn i'n gorfod tynnu fe ffwrdd. Wel, yn eges, da ni'n glwad, hogiad, i fod o mynd i gael 5 munud i weld os ydi o mynd i allu ymdopi neu fel arall. Mae JK yn mynd i ddod ymlaen, felly 5 munud allweddol yn enni Airbus. Bwysig dwi'n meddwl fod Airbus jyst yn aros yn y gêm. Piers, maen nhw'n i'r hyn o bryd. Professional, cadw'r system, cadw'r trefn. Piers. Ryan Edwards yn ôl at Piers. Wan ta, dyma Curran. Jake Phillips, amser i'w gosod ti a mesur y croesiad. Ryan Williams ar peniad. Gyna Piers. Hyd yma mae Curran i weld yn iawn. Ryan Edwards. Nôl at Bull Cornish. Gyna Crowther i fewn yn benderfynu want a Darren Thomas. Darren Thomas. Bale at Ben Wyn. Wyn. Chydig bach o gamddealltwriaeth o bosib yn y fan yna hefo Lloyd Marsh-Hughes. Bradley ar ei holi. Bradley, mae yna 2-3 yn y canol unwaith eto, ond bas yn wan. Cyfle i Airbus i chlirio. Dechrau tymor dda i wyn fel mae dydy, a ffordd nath o droi y fan y wan, a wedyn y bas na
i Bradley. Bradley ddim yn neud digon. Dwi bod so'n meddwl pan mae Bradley 1-1, un peth dylai fo fydda ni feddwl, cymryd dyn ar. Ia, aros yn positif, dwi'n meddwl. So, di a cytuno fo chi am Ben, os i yma, beth efnos yn ôl dwi'n meddwl i watcho nhw'n erbyn Pontypridd. Ac ar o Ben Wyn yn un o'r chwaraewyr gorau ar y cae. Y faint nath o redag y diwrnod honno. Redag y Sianeli, dangos tu fewn. Mae'n edrych yn chwaraewr addawol ifanc da. Cyfle fan hyn ar yr ochr bella. Rwan ta. Caernarfon ar cyfle. O'r bêl ar draws y gôl Ben Wyn. Ych chi newydd sôn amdano fo. Wel, cyfle eiraid. Bread and butter, meddwl nhw Malcs i centre forwards, lle de? So fydd Lloyd Marsh i'n mynd hapus efo Bydd cael ei droed ar honno. Wel, beddi. Ia, ti'n beddi ti'n deud, ond ti'n gwybod be mae'n neud. Dwi'n mynd i fynd am gol, mae'n mynd i fod am yr pas dwad ergyd na am y postyn bella. Os ti'n mynd i mewn i'r gornel gwych, os ti ddim, mae rhywun yn fod yna, dydi. Mae yna 10 gol y tymor i rhywun dod i fewn ar y postyn bella yna, bob blwyddyn. Yn enwedig yr ongl fyd, fel da chi'n dweud, dwi'n meddwl na mond hynny oedd yr opsiwn callach o gynno fo. Ia, di'n reit styn, ond eto, dwi'n licio bod o ddim yn hunanol, a bod o di edrych. Oedd o'n mynd am y gol, oedd hi siarp i gorffo ddim yn argohyd i fi bod o'n mynd am y gol. Felly, y bas o'na, blaenwr, yn lle bod o di adweithio i rhagweld, anticipatio fo. Airbus chydig bach yn fler yn y cefn unwaith eto. Fydd Steve O'Shaughnessy sy'n hapus i fod efo'r 1 munud ar 15 agoriadol yma? Swn i'n Steve O'Shaughnessy. Maen nhw wedi cael un anaf. Di Craig Curran i'n edrych yn hollol siŵr o'i bethau ar hyn o bryd. Ond maen nhw dal yn y gêm. Maen nhw just isio sticio iddi am y cyfnod yma, lle. Cadwyn dyn yn cefn, siŵr fi Gaz yn trefnu, cael nhw allan, cael eu gapiau. Ffôl. Yndi, mae yna brofiad yn y cefn y fanna, does Iwan, yn ydi, yn Thomason ac Gareth Edwards. Mae yna 2 hen Ben yn fanna. Sydd wedi bod o gwmpas yn gwybod yn iawn be ydi amddiffyn ar y lefel yma. Bradley. Cyfle fan hyn i Bradley. Bradley yn chwarae'r ben o sgwar yn edrych am Marsh Hughes unwaith eto. Dim cweit dydy fewn i rediad y gêm yna chdi. Bradley. Edwyn yn nhw, Edwards wyt ti allan iddo fod yma i capten, fod i capten Caernarfon heno ma'r croesiad ac unwaith eto yr bêl ola na i fewn i'r cwrt, ddim cweit digon da. Na, cytuno fo chi Bryn. Mae'n ei weld yn mynd i fod yn noson hir i Airbus heno yma. Ond ydy Caernarfon mynd i sylweddoli, mae siar o gêm nhw rwan i cymryd gafel yn y gêm a sgorio gol a wneud penderfyniadau mwy clinigol yn y books, yn y cwrs Cosby, yn y bocs. Ar y funud, maen nhw'n cymryd tipyn bach rhy hawdd, mae angen rhywun bod mwy... creadigol, dwi'n meddwl, neu chydig bach mwy clinig. Ia, clinical, de. Maen nhw'n cyrraedd y bocs, a maen nhw'n chydig bach yn wastraff ar hyn o bryd. Bydd anodd ar y cae di sgorio gol, felly maen nhw'n angen cael un o wedyn setlo eto. Darren Thomas y bas, wel Gareth Edwards ar llythyr decla. Mae o yn rheoli o'r cefn yna. Yn bloeddio ar i gyd chwarae wan. Curran, siw bod y 5 munud na wedi mynd, bellach mae o dal ar y cae. Wan, mae yna erwa le fan hyn i Jake Phillips. Mae yna 5 yn y cwrt yn disgwyl am groesiad. Mi ath i tu hwnt i Griff John. Gafodd Griff John gyffyrddiad ar y bêl cyn iddi gyrraedd pen. Ond symudiad da, a Craig Curran dal yna. Yndi, sydd yn newyddion da i Airbus, chos efo'i brofiad mae o'n un o'r chwaraewyr fydd Steve O'Shaughnessy'n edrych ar ei drio cael ei dim a fewn i'r gêm yma. Chris Venables wedi cael ei hel o'r cae yn y gêm yn erbyn Aberystwyth wedi 2 funud. Cychwyn i 5 canfed gêm yn uwch gynghrair Cymru a mae wedi gweld cerdyn coch ar ôl 2 funud. O'n ta. Jake Phillips. Bala i lawr i 10 dyn. Phillips. Ar Marsh Hughes ar cliriad. Wan ta Darren Thomas. Thomas ar ras yn syth. Mae Ben Wyn. Ras rhwng Ben Wyn ac Owen Payne. Y 2 ddeunaw yn mynd ben. Ia'r
ymddiffynwr di wneud yn rili da fanna i stopio Ben fynd o'i gwmpas o lle. Ond eto cyfla da i fi i Airbus y fanna, Jake Phillips i daflu bel i fewn i drio cael rhyw cyffwrdd â ni. Dyma rhogia mawr i fyny o'r cefn, mae Griff John i fyny, mae lori bel yna. I'r tafliad hir unwaith eto ddod i fewn i'r gwrt a Gareth Edwards. Mae'n cliriad ac yna, mi oedd y Bo Cornish i gwblhau y cliriad Ryan Williams. Mae'n ôl gan Joe Fo. 20 munud o'r gêm wedi chwarae, mae'r ofal di-sgôr. Caernarfon dim, Airbus dim. Caernarfon yn cael y gorau beth as yr eich i ddadla. Curran dal Edwards. Lot o gariad yn y fan yna rhwng dau gyn chwaraewr Cei Conna. Neis no, I'm anghofio am honna i chi. Yn garantio honna i chi wan. Cofiwch, dydd Sul. Ôl Abertawen erbyn Met Caerdydd yn yr cynghrair Genero. Yn fyw ar S4C. Mae hwnna'n bynawn hanesyddol. Adran Premier y Genero. Merched Abertawen erbyn Merched Met Caerdydd. Mae hwnna wedi mynd allan, ych chi'n clywed y floedd. Fel ymysodwr o'n Falcs, sa'ch chi'n mynd o'ch cos o'ch efo Peli'n dod i fewn i bocs fel yma? Sa fi yn, oherwydd sa fi wedi cael gair efo yn yr ystafell newid, a dwi'n siŵr fy Steve O'Shaughnessy, oherwydd mae dim di cynnig llawer yn ymosodol ar y munud. Mae tîm y dyn yma, Hugh Griffiths, mae dim yn cael un mewn safle, sefyllfa, peryglus, dair, i dy Peli mae fewn, a dos am pwysau ar y bel. Dos am esgus i unrhyw chwaraewr cael y bel efo ipyn bach o safon ani, i fewn i'r postyn cyntaf, i'r postyn bella, erbyn mae'n cael digon amser i wneud o. Na, cytuno efo chi Malcs, a da chi'n gwybod fel mae gêm yn mynd yn ei flaen, mae'n rhoi fwy o gyfla i Airbus dod i fewn iddi, ac da chi byth yn gwybod munud, wel mae'r gol gyntaf mynd i fod yn bwysig iawn yn y gêm, dwi'n meddwl. Da ni hanner ffordd union drwy'r hanner cyntaf, dal yn disgwyl y gol gyntaf. Phillips. Piers, i Gris o'n cael ei dynnu'n fanna. Wel, sut ar wyneb y ddaear welodd y dyfarnwr mo hwnna? Wel, mae yna rheola gwahanol tymor hyn, a dwi'n gwybod ydy hyn ddim yn fod, iawn, ond mae'r dyfarnwyr yn fod i adael rhai pethau fynd. Yndi, ond sa'r dyfarnwr yn cael clus poeth gynnau am hwnna. Dwi'n siŵr mae yna llawer wedi. Pen. Curran. Mae weld yn rhedeg yn rhwydd bellach Craig Curran. Ond a Joe Fo. Pen ar ei waro. Griff John. Griff John. Curran yn rhedeg yn rhwydd ar ei ola. Mae o weld ydi dod dros yr anaf na rwan, dydi? Wyn. Yn ôl at Griff John. Ryan Edwards. Ni 15fed tymor efo Airbus bellach. Mae wedi bod yn was ffyddlon iawn i wir y maes awyr. Caernarfon yn dechrau mynd chydig bach rwysredig, dwi'n meddwl. Ia, fydd Airbus reit hapus efo hynny. I gael nhw'n yn ôl i fewn i'r gêm, jyst ar afu pethau. Jyst i stopio tempo mae Caernarfon wedi greu. Ond dyn nhw wedi creu y tempo i gon cyson yn amser na ddod. I aros yn hanner Airbus, dyn nhw wedi gwneud digon o weithiau. Na, mae'n chydig bach o gêm pêl-fasged ar y funud ydy. A mwy o'n byd o'r bêl geith Airbus, mwy o'n byd neith o fewn i'r gêm. A mwy o'n byd geith nhw'r hyder, ella fydden ni ennill o'n hynno. Iwan wedi gweld y ddau dîm yma cyn y gêm yma, ydych chi'n sôn bod chi'n gwneud y gwaith paratoi. Hynny di, ydych chi'n synnu beth ydych chi wedi weld, neu y math yma o gêm ydych chi'n disgwyl? Na, o'n i'n disgwyl gêm gystadleuol. Eto, chydig bach o gêm o chess, lle mae'r ddau dîm yn trio gweithio hynna'n allan. Mae'r siap y ddau i weld yn amlwg, ond dwi'n jyst meddwl bod Curran chydig bach yn isolated fyny top i Airbus, a bod Caernarfon yn wastraffus pan nhw'n cyrraedd y bocs.
Pen. O, Bale yn sgwar, mae'n disgyn i Ryan Edwards. Gyda'r cliriad allan gan Ryan Williams. A ddewid unwaith eto yn chwarae Airbus. Ie, ti sôn am chwaraewr rhywun fel Ryan Edwards i 34 oed dyddio hyn. Ond dal efo... draed, ond i dal ni draed, ond methu symud i gon sydyn i gael y bel allan a wedyn gael siapio'r gorff i gael yr ergyd i ffwr ar y gol yn lan. Ond edrych ar profiad yna yn ganol, yn amddiffyn i ddechrau fa, ond does am llawer o goesa yna. A dydy'r bel eich am cael ei symud i gon sydyn gael Caernarfon i fygwth y bylch yma tu ôl i chwaraewi ganol cae i tynnu bob man. Se fi'n tynnu Crowder i bob man heno. Se fi'n tynnu Ryan Edwards i bob man heno. Ella bod Ryan yn ffit am i oed, ond dal i fod. Sa fi fo coesa ifanc yma na. Ia, hollol cytuno, Malcs, dyna sydd ddothon ni nôl i fewn i gêm nos Fawrth. Da chi gwybod aros yn y gêm, oedd Airbus lot gwell tîm na ni yn enwedig yn y hanner cynta. Ond fel oedd y gêm yn mynd ymlaen, dechrau blino nathon nhw, gar ni dechrau ffeindio'r bylcha. Mynd ath y gol gyntaf i fewn, pethau fynd yn ffordd ni wedyn lle. Ond swn i'n Airbus wan, swn i'n trio slofi bob dim lawr, cymryd yn amser efo bob dim i wneud Caernarfon dimlo chydig bach mwy rwystredig. O ran diddordeb Iwan, hynny di cyn y gêm nos Fawrth, Airbus yn erbyn fflip. Faint o waith paratoi, hynny di faint o weithio ddech chi di gwylio nhw? Sut ydych chi'n paratoi ar gyfer gêm fel yna? O, da ni'n trio gwachad y 3 gêm dwytha i weld beth yw'r trends, pa systems maen nhw chwarae, set pieces fel maen nhw ddeud, y tîm ei hun, os o lot o newidiadau, a wedyn trio gweithio allan y tîm cyn cyrraedd y noson. A nath oedden ni wedi predictio bob dim yn iawn os yn o blaen nath Airbus ddechrau lot gwell na ni. Ond mae gennym ni chydig bach o momentum ar y funud, achos sa neb yn gwybod lot amdano ni fel tîm, fel garfan, a mae'n gweithio i'n ochr ni ar y funud. Go iawn, o'n i'n disynnu, na ddeud, ar dechrau tymor, a nes ti sôn o fanna yn gynharach. Sa'n llawer o bobl yn dod allan yn dweud, wel, na, da ni'n dechrau efo 5 yn y cefn. A dyna nathoch chi. Nathoch chi ista nôl efo 5 yn y cefn i wneud siŵr na ddim bylcha o gwbl. Just i chwaraewyr y Flint, heina sy'n newydd i'r uwch gynghrair yma, a Lee Fowler fel rheolwr hefyd, wrth gwrs, fod help di wrth i ochr o. Ond beth dwi ddeud ydy, na ddeud un peth, o'n i wrth y modd efo Ocra, Simmons. Wrth y modd gynnwch chi chwaraewr y fanna. Sgorio tair yn barod, di creu 2. Dwi'n meddwl i fi'n un, iawn, ta gyda ni chwaraewr ar y dwylo yma. 22 oed, arfa bod yn Blackburn a Lerpwl Academy cynt, cefndir da, a dydi chwarae i'w gynghrair yma yng Nghymru? Wel, oedd efo fi'n gair tymor dwytha, ac oedd y rheolwr Steve Watson ddim yn ffansio fo, felly oedd o ddim yn y sgwad lot o wythnosa. Ond o gyna i ryw berthynas efo fo yn ymarfer, ond dwi'n licio gweithio fo hoci asgyn chydig bach o bersonoliaeth os da chi eisiau ddeud o fel allu. Ac oedd o'n strygl am glwb, ddoth o i fewn, a mae di wneud be mae di wneud yn barod, da chi gwybod? 8 munud ar 20 wedi chwarae tafliad hir na unwaith eto. Gareth Edwards yn awdurdodol yn y cefn, mae hwnna ddim allan am dafliad. Gan i sôn am ddechrau geisio yn y Flint ella, hwyrach ymlaen. O'r fynd, rhaid fi ddweud yn wylo i fyny, o'n i'n meddwl bod chi'n mynd i ddioddad. A fi'n afyd, Malc, sy'n fod yn hollol onast efo chi. Mo'n 4 wthnos, gathon ni recriwtio, felly o'n i'n meddwl be dwi wedi wneud efo yma, allu dod yn hol i hyn. Chi di Nottingham Forest uwch gynghrair Cymru, dwi'n meddwl, ynddo. Mae'n Sean Bradley, cic gornel ydi hi, wrth gwrs, wneud tafliad. Bradley, yr arwydd. Dynion mawr, o mae hwnna'n un ddofn ac unwaith eto. Gareth Edwards, mae'n ennill bob dim yn yr awyr yn dydi. Noah Edwards. Mae Ryan Williams. Dysgu gymaint gan Gareth Edwards yn dod pan o Gareth Edwards yma. Yn yr holl dymhor yna. Mae'n rhyfedd gweld Gareth Edwards yn chwarae'n erbyn Caernarfon dydi wan. Yndi ta, yndi. Mae chydig bach o cyltiro yma dydi. Dwi'n cofio pan ddod i fewn fel rheolwr cawr o ddyn, just gret yn yr ystafell newid. Gŵr bonheddig o gar y cae hefyd. Ia, tad. Wan ta, Ryan Edwards, o na, mi oedd o'n cam sefyll. Na, mae o'n ŵr bonheddig go iawn. Yndi, tad. Yndi. Otha, Hawkins, a'ch chi licio mynd adra i gyfarfod eich nain. Ia. Sa'ch chi gael wrth y bwrdd cinio Nadolig. Sa'ch chi gael sgwrs parchus efo.
Hanner awr o'r gêm wedi mynd yma ar yr ofal. Di sgôr. Cofia di un peth, nes i ddeud o gyna, wrth y Dolanets. Nath o adal yn deud oedd o ddim yn mynd i chwarae ni'r gynghrair dim mwy. Oedd o eisiau mynd yn agosach i adran. Da ni'n darllen ni, rwy'n mae lawr y lôn o Airbus, mae o'n byw ac mae o'n gweithio. Felly oedd yn hawddach iddo fynd i Airbus. O 2 flynedd wedyn, mae o'n ôl yn yr gynghrair. No Edwards oedd ar cynnig yn y fan yna. 4. Cartwright yn ôl at No Edwards cael ei figilio gan Owen Payne. Cartwright. O, hyfryd. Bron a cyrraedd Bradley Gareth. Edwards oedd yna unwaith eto. Rhywbeth o'i blaen nhw, maen nhw wrth i bod ydy. Yndi, tad. Maen nhw'n rhedeg a maen nhw'n medru ymosod ar y peli. Rhywbeth lle maen nhw'n gwneud troi cyrff. A mae'n anodd iddyn nhw, ond dyn nhw'n gadael yna ddigwydd ar y funud. Rhaid i Caernarfon i dy well. Dwi'n meddwl fe rhaid iddyn nhw, sori Fals, dwi'n meddwl dylen nhw mynd i chwilio amdan Darren Thomas yn y twll, dwi'n meddwl iddo fo dderbyn y bel ar ei droed cefn i drio fynd amdan y 3 sgyn Airbus, lle. Dim Mike Hayes gyda llaw, a'r y newydd sydd i'w gadarnhau ydy fod o wedi mynd o Caernarfon i geic hwnna, sy'n dipyn o syndod. Yndi, ond chwarae teg i Hugh, pob clod iddo, mae o di recriwtio dros y 48 awr dwytha, lle. A dwi'n meddwl bod Hugh yn cael y clod ma'n hyddu lot o'r amser, achos mae'n anodd recriwtio, yn enwedig yn yr ardal fel Caernarfon, lle efo'r cyllid a volunteers ydi lot o bobl, sgyn neb yn bacio nhw yn ariannol, lle. Felly mae'n anodd denu chwaraewyr eb sôn am trio roed rhywbeth, achos mae i gyd amdan pres dyddi yma dydy, yn enwedig efo clybiau lawr lôn yn talu'r un faint o bres a yn y gyngreiri tir 3 ac ati, da chi gwybod sydd mwy lleol, lle. Ia, mae'n anfantais erwydd, fel ti dweud efo, efo dim diffyg parch i'r chwaraewyr, mae yna dalent o gwmpas lle yma, im cwestiwn, a mae eisiau datblygu'r talent yna. Ond mae yna fwy o glwbiau sy'n bellach lawr y cost yma yna, does, fel y Flint, fel Ceicona, fel Airbus. Mae yna lot mwy o lleoliad i dwy'n y chwaraewyr, does, i fewn. Oes tad. Ras rhwng Edwards ac Mark Hughes. Gaz yn edrych ydi bach fel yn nogyn 29 i'n 39 hyn yma chwarae teg o. Mae o. Yndi. Peter Pan o chwaraewr go iawn, de. Mae o'n mynd yn iau wrth i'r blynyddoedd fynd heibio, dwi'n meddwl. Michael Jones. Just yr cyffyrddiad ola na, neu'r symudiad, neu'r momentum, neu'r funud ola na hefo Airbus. Ac fel ydych chi sôn, Iwan, mae Cyrran, mae o angen rhywun i fyny na hefo fo'n tydi. Griff John. A'r peniad hon yn tasgu. Ddi ar y Cornish. Tafled i Caernarfon. Ie, ti sôn am Cyrran yma na fo sy'n arwain y llinell flaen, neu'r chwaraew sy'n chwarae mwy ymosodol na neb arall heno. Ond mae dal yn syrthio nôl i cael pob trol i'r bel. Felly pan maen nhw yn curoi, mae'n bell ofnadwy o'r gol, dydy. Ti angen un ffordd, dwt. Unod sa'r chwaraewr yna ti di ymarfer i aros i fyny. Oce, os da ni'n curo bel, da ni'n rhedeg lawr o sianel. Just i cael symud y tîm i fyny. A trio tynnu'r pwysau wrth y tîm, fyd. Trio cael tafliad ni o beth yn y final third, lle, ond na, mae'n swydd mawr gen Airbus yno, dwi'n meddwl. Wel dal, nedych am ei pwynt cynta'r tymor hwn, wrth gwrs. Chwarae pedair, colli pedair. Tra mae fel un, efo dim sparc, neu fflach dyle fi ddeud illa o flaen y gol, ond gynnon nhw chwaraewyr fel Darren Thomas yn medru creu rhywbeth fel yna. Dyna di'r gwahaniaeth mewn gêm dyn fel un, illa moment Darren fydd i, wbath special, ti'n mynd i ddigwydd o, neu illa neud Ben Wyn, troi yn y gwrs Cosby, mae o ar ben i gêm, 3 gol tymor un. Mae rhaid chdi feddwl am pan mae gêm am dyn, pa chwaraewyr gyda chdi allan yna, sydd fydd chdi gael y gorau allan o'n nhw. Ac ar y fainc, Malcs, prif greuwr uwch gynghrair Cymru y tymor dwytha, Rob Hughes, mi greodd o 12 o goliau, fo ar y fainc. Felly mae'r creadigrwydd yna, mae gen nhw Alec Mwdimu hefyd, felly mae yna opsiynau gen Hugh bellach yn does. O, dyma ni yn y gyfle fan Enni Payne, o!
O, ond mae rai bynnag gyffyrddiad. Lle nath y cyffyrddiad dod o, dwi'n saff, ond... Caernarfon i weld wedi just sefyll yn stond, gadael y bel. Yn cic nawr, gan i weld yma ni'n... Dod ar draws. Chwara am offside, meddwl o. Yn y sgwar, yn y cefn, dydan. Dwi'n licio am ddiffynwyr yn codi dwylo a dim marcio. So, swydd gynta, marcio gynta, ac os fydda i chwarae... Os fydda i dwyllo fo, wrth fynd yn ôl, di fi bach a bond yn efo fi, a wedyn cam i fyny, iawn. Ond nath o ddim neud hynna, doedd o ddim yn cam sefyll ac oedd hi'n gyflag hanner. Phillips. Mae'n rhydd ar ymyl coach fan y gefel fan hyn, yr egyd i Crowther. Chafodd o'n gafal go iawn yn un o. Airbus yn do fewn i'r gêm, Bryn. Mae nhw'n slo bach, ond da ni wedi gweld Crowther yn sgorio llawar dros y blynyddoedd, so'n gwestiwn fyny. Di disgyn i'r chwaraewr anghywir, dwi'n meddwl, Malks. Gynnwch chi fwy o siawns o siarad ac with the winds through the drwyn. Gynnau fwy o siawns o sgorio hwnna. A mae'n yna amosib. Ie di siarad efo with the winds through the drwyn. Fwy o siawns ni yna Crowther eitha sgorio. Llai na 10 munud o'r hanner cynta yn weddill. Cyfle gora yr hanner cynta i'r ymwelwyr. Noah Edwards. Mae Lori Bell. Bradley iawn amdani. Edwards y cliriad. Cornish yn edrych am Piers. Waith da gan Griff John. Dibynadwy Griff John, ddri. Diolch yn ffansi o gwbl na chdi. Mae o'n gwbl ddibynadwy. Na, mae di wneud yn gret ers dod i fewn i Caernarfon. Ogyn lleol, gwybod be mae'n feddwl i wisgo'r crys. Clirio i lanes yn dda. Faint o bwysig ydy yna, dwi'n dallo. Mae'r cefnogwyr yn dallo, mae pobl yn dallo sydd wedi bod yma, sydd wedi bod yn reolwr yma wrth gwrs. Faint mae'n am feddwl bod o'n falch o wisgo'r crys na yn Caernarfon? Yndi, mae'n bwysig ofnadwy, dydy. Dyna be mae clwb Caernarfon di cael ei... Wel, dyna di identity nhw mewn ffordd. Pan o'n i, ma'n i'n gorfod prynu fewn i'r clwb yn syth, prynu fewn i'r cefnogwyr, dod ar mantra un clwb i fewn, i trio cael pawb i brynu fewn iddo fo. Ac mae'r spirit yna yn cario chi drwy lot o gemau. Da chi gweld o cael... Mae'r 10 dyn wedi mynd ar y blaen yn Nghoedlan y Parc. Ac Kieran Smith nôl yn y tîm hyn yma. Wedi rhoi nhw ar y blaen. Ie, y 10 dyn, ie. Goffech chi Chris Venables wedi gweld cerdyn coch ar ôl 2 funud yn unig o'r gêm yna. Owen Payne. Cornish. Ti'n gwybod beth, so hwnna'n gyffyrddiad cyntaf gwell campaign yma na hefyd, so fo un yn erbyn un fewn i'r cwrs Cosby. Ti'n trio anno rhywun i chwaraewr ifanc. Unwaith ti'n cael cyffyrddiad, ti eisiau mynd i mewn i'r bocs, ti'n gwynebu'r gol, ti'n amddiffyn ddim eisiau taclo chdi. Un hanner llall, ti eisiau un ffordd neu llall, a mae'n ergyd ar y gol. Efo'r amodau yma, fyd Malks mae'n lyf, dydy. Fyd bel andio rwla, lle. O na, ge cryf. Mi ddisgynnodd Griff John, mi nath i momentum o. Cath o godwm i bob pwrpas ac wrth ddisgyn. Mi roedd i law allan i ddal i hyn i fyny'r bel yn dal yn ebyn i law o. Ac Mr Jenkins yn dynodi llawio. Dyna rheola'r dyddi yma. Felly Jake Phillips sy'n sefyll dros dim. Fi fydd hon yn cael ei chwipio i fewn at Josh Tibbett. Mae yna brawf gwirioneddol fan hyn. Pawb yn ôl i Caernarfon. Phillips yn ddofn at yr ochr bella'r peniad yn ôl ac i gefn y rwyd a Steve Thomason wedi rhoi Airbus ar y blaen am ddiffyn Caernarfon yn cael ei dal go iawn a Thomason ar gôl. Caernarfon dim, Airbus 1. Ia, pob clod i Airbus. Mae hwnna i weld wedi bod yn dod bod Caernarfon wedi bod ar ben, lle. Pêl dda fewn i'r bocs. Contact cyntaf yn cael ei ennill gan Airbus. A Thomason yn gorffan i'n dda. Ia, Dan Roberts yn just penio i lawr iddo fo. Mae Dan i draed o'i pi bach, felly mae'n gwneud addasu yn sydyn. Ond mae'n sefyll drosti, a mae'n digon agos jyst i gael i'w toe poke. I pi bach o pwer arni. Jyst a bod yn mor agos i gael i fewn y gynychal i fewn i rwyd. Dim yn
Ddim yn gol anodd iddo fo, hyd fel amddiffynwr yn y marn ni, ond mae'n gol amaturaidd i ildio i Gaernarfon. Ond oedden nhw wedi tyfu fewn i'r gêm yn dod yn? Doedd o'n tad. Yn y 50 munud dwytha. O'ch dimlo fo, oedd y stori'r gêm, Caernarfon ar top, ar y blaen, lle cael lot o meddiant, Airbus yn tyfu fewn iddi, pêl fewn i bocs, un dim i Airbus. A mae'r tactica a plan y gêm gan Steve O'Shaughnessy ar y munud yn mynd fel mae fod. Mae'r chwarae wedi mynd allan, maen nhw wedi signo'r pwysau yma, dyn nhw wedi gadael i chwaraewyr Caernarfon mynd tu ôl i'r amddiffyn o gwbl, a wedyn gwrth ymosodiad, ennill cicrydd. Gareth Edwards ar peniad, Ryan Edwards ar cliriad. A dyma Ryan Williams. Faint o weithiau da ni wedi dweud yna heno Bryn, Gareth Edwards ar angen Caernarfon trio cadw'r bel oddi wrtho fo. Ie. Dau hen ben go iawn, ynddo? Y ddau Edwards, Gareth a Ryan. Mae angen y math yna chwaraewyr mewn tîm yma'n debyg oes Iwan? Oes. Profiad yn mynd yn bell yn y gynghrair yma. Andi, a chwaraewyr fydych chi ddibynnu ar? Ti'n gwybod, os gynnwch chi 8 neu 9 ein ar gau, ti'n gwybod fydych chi ddibynnu ar nhw, a trystio nhw. A rhoi 100% Demolks. 100%, bob tro. Ac ar hyn o bryd, mae pethau'n talu ar i canfed. Llai na 5 munud o'r hanner cyntaf yn weddill. Gol Steve Thomason sydd yn gwahanu y tîm yma. Deall, fydd yna 2 munud yn cael ei ychwanegu ar derfyn yr hanner cyntaf yma. Be fydd neges Hugh Griffith ar yr egwyl, Iwan? Swn i feddwl fydd o reit rwystredig. Swn i'n trio deith y chwaraewyr i dal i chwarae, dal i trio cadw'r bel ar y llawr, chwarae chydig bach mwy cynt, maen nhw mewn traffath efo eto ar y funud. Cornish o arbediad. Os afon Owen Payne, os a ail i Airbus cyn yr egwyl. Payne, o mae wedi creu lle am y croesiad, oedd y croesiad i'n cystal. Ryan Williams ar peniad ac yna Thomason, a mae'n disgyn i Cyryn. Mi o'na wthiad yn y fan yna gan Craig Cyryn, ond arbediad da gan Josh Tibbett o'r ergyd. Pwysau da gan Airbus eto. Mynd yn ôl at Hugh, dwi'n meddwl fi rhaid iddo fod dechrau trio ralio'r troops fel maen nhw'n dweud yn Saesneg lly. Wel, so rhan reit yn y gornel, dwi'n meddwl sef wedi sgorio, ond oedd i reit hawdd i Tibbett yn y gol fel arall. Nath o daroi ar y foli yn gywir, oedd i ben o drosti. Techneg yn un da, ond dwi bod tro'n deud, os ti fo hyder yn mynd i tharoi mor dda hynna, dos efo gornel. Hollol cyntaf aml. Mae Tibbett yn gol reit da ar lefel yma. Felly mae rhaid chdi illa cyrraedd y gorneli yna. Bod yn hyderus. Bod yn hyderus yn mynd am y gornel. Hyderus fel y golwr i fod yn onast, achos oedd hi'n arbediad i'r camera. Dyna be oedd hi? Mae'r hyder, sôn am hyderus, mae'r hyder yn llifo trwy chwaraewyr Airbus ar hyn o bryd. Gol, de. Gol yn newid gemau, dydy. Ynddi. Darren Thomas, wan ta. Mi ath o heibio i Crowther yn hawdd iawn. Mae Wyn o'i flaen o. Bale ymlaen at Ben Wyn. O, mi oedd yn cam sefyll. Cam sefyll. Y Llyman yn codi'n syth bin. Hannar cam ella oedd o, ond oedd fan i fan hyn o pwynt o webi o'n i'n meddwl oedd o. Ond o'n i licio, tro gyntaf ni weld No Edwards yn pyntio'r bel drwath. Mae'n gorfod pyntio i wneud ti gyrraedd. Ti'n gwybod be, mae'n agos. Oherwydd, dwi'n meddwl, ar y dechrau, pan mae'n codi ben i basio, dwi'n meddwl bod o yn, do ddim yn cam sefyll. Na, a dyna neis gweld Darren Thomas hefyd yn trafilio efo'r bel, da ni'n mynd i gweld llawer o hynny gyda fo hyn o chwaith. Na, un o'r ychydig achosion y deiwan lle na di gweld hynny yn digwydd mewn o heibio i Crowther yn do. Wel, mae'na hannar y gêm bron ar ben yn ei ddisgwyl am y masodiad yma na, sy'n mynd i digwydd. Mae'na hannar y gêm di mynd, a chwaraewyr gora, chwaraewyr sy'n mynd i creadigol Caernarfon, dy Darren Thomas, dy Sean Bradleys, dy No Edwards. Ti di sôn llawer amdanyn nhw? Na, dim o gwbl. Efo 3 araf sgyn Airbus, pob arch iddyn nhw, da ni'n mynd i gweld y pelin yn cael i pynsio drwad mor aml a dyliau nhw hen yma. Cofiwch y bydd gêm agoriadol Cynghrair yr Indigo ymlaen nos fory. Pontypridd yn erbyn Caerdydd, Hale Sardis fydd y gêm. Nos iau fel arfer ar y we am y gêm gyntaf yn fyw dydd Sadwn.
Thomason fo i gol o sydd yn gwahanu'r tîm ar hyn o bryd. O gicrydd. Mae yna 2 funud wedi cael i ychwanegu. Wan tam yna gyfle gwirionedd fan Cornish sydd i fewn i'r cwr Cosby. Cornish, y bel yn sgwar. Piers bron a manteisio. Ti'n medru mynd lawr y fan o? Wel, ie, yn hollol, de. O'n i wedi sgol chwarae'r bel allan, ond dim 40 lladd ddim yn i'r gael. Nôl i'r golwr. Ffo. Sydd â Danny Roberts, cyrraedd cyn Bradley. Dyma Crowther. At Ryan Edwards, mae'n all Piers amseru i rediad. Mi amser oedd y rediad, ond gormod ar hwnna. Mae ail gol i Airbus, neu ydych chi fwy tebygol i wana gol i Gaernarfon? Yndi, mae'r momentum i gyd efo Airbus ar hyn o bryd rwan. Edrych yn beryg bod tro maen nhw'n mynd ymlaen. Dwi'n meddwl fe rhaid i Hugh gael nhw fewn a setlo nhw lawr a trio cael nhw nôl i'w siap. Ia. Da ni wedi chwarae munud o'r 2 dros 45. Dych chi'n dyma'r digwyddiad welson ni'n gynharach. Rhyw awgrym o gic o'r smotyn efallai. Mae'r golwr yn mynd o na. Na. Da iawn, Mr Jenkins. Jake Phillips. Phillips. Ar tafliad hir, eiliada yn unig yn weddill. Dyfarnwr, just rhyw un edrychiad sydyn ar i oriawr. Na fydd Steve O'Shaughnessy. Fydd i bregaeth o ar yr egwyl Iwan yn un hawdd iawn. Fe holl o wahanol i be fysa fo ar ôl yr 20 munud cyntaf, dwi'n meddwl. Pob clod iddyn nhw'n dod i fewn i'r gêm. Ac i fewn yn y gêm, maen nhw y chwiban am yr egwyl. A'r gol yn dod wedi 39 munud. Steve Thomason oedd ar gol. Y bel yn cael ei chwarae ar draws gan Jake Phillips. Y peniad yn ôl gan Dan Roberts. Ac yn manteisio yn y fan a'r lle i roed yr ymwelwyr ar y blaen. Sefyllfa ar yr egwyl, Caernarfon dim, Airbus 1 lawr yn i Adolan. Diolch yn fawr iawn. Wel, mae'n dod i stori fan hyn ar yr ofal. Mae'n ymddangos felly Airbus wedi colli pob gêm hyd yn hyn ar y blaen ar yr egwyl. Ac yn ystod yr egwyl, digon i'w drafod. Byddwn ni'n edrych ar y digwyddiadau yn yr hanner cyntaf yna, ond hefyd Pêl-Drôed merched yn cael sylw. Ni fod yn cael bwyntio ar merched Cymru yn y man. Maen nhw wedi ennill yn groeg yn yr ymgyrch i gyrraedd cwpan y byd. Mae hwnna'n ddiddorol dros ben. Un gêm i fynd, mae'n anosfarth, yn ei sbonio'r cyfan yn y man. Ond hefyd, cyn hynny, disil, mae'r gynghrair yn dechrau, neu penwythnos yma mae'r gynghrair Genero, adran Premier Genero yn dechrau hefyd, a mae'na gêm yn fyw ar S4C. Abertawe neu Met Caerdydd, mae Sioned Dafydd, y Gwenan Harris, wedi bod yn edrych ymlaen at y tymor newydd. Mae tymor newydd y brif adran Genero just rownd y gornel. Ni yma yn stadiumswansea.com achos bydd Abertawe yn war y Met Caerdydd ar y 4 o Wedi, ond gynta gyd, am haf o Pêl-Drôed merched i ni wedi cael, Gwenan. Oedd e'n anghredadwy, really, just pa mor llwyddiannus mae wedi bod. Oedd just yn amazing i gweld pob gêm yn fyw, a'r safon a'n amlwg y llwyddiant, gobeithio mae hwnna nawr yn mynd i bwydo mewn i Cymru. O ti yn Wembley yn y ffeinal, a mae rai fi weid, oedd hi'n anodd iawn pido mynd yn emosiynol. Actually, mae gen i goosebumps nawr. O'n i byth yn meddwl bys ni'n gweld siwrd fath o newid, yn enwedig falle yn y 5 mlynedd diwethaf, a gweld gymaint o cefnogwyr fan y teuluoedd, merched ifanc, bechgyn ifanc, oedd e just yn really special. Fel i ti'n credu wneud llwyddiant yr Euros elw ar gêm fan hyn yng Nghymru? Fi credu bod e wedi effeithio'n barod, achos yn amlwg mae gêm Cymru, o 2 gêm Cymru yn dod lan, mae gêm gartref i gwerthu dros 8,000 o tocynnau barod. I fi, beth yw e, yn amlwg mae llwyddiant yn helpu i just cael fwy o sylw, achos mae rai o'r chwaraewyr yma nawr yn enwog, ond mwy nag unrhyw beth bod na bechgyn a merched ifanc yn cael y cyfle i gweld gêm Pêl-Drôed, a bod e'n normal. Gobeithio fel wedys i bod
hwnna'n mynd i parhau nawr. Ni wedi sôn am y tîm rhyngwladol, y gêm rhyngwladol, ond ni'n mynd i fod yma ar ddydd Sul, Abertawe yn erbyn Met Caerdydd. Mae'n fyw ar S4C. Pa fath o dymor ti'n credu ni'n mynd i gael? Wel, oedd blwyddyn diwetha'n cyffroes, a fi'n meddwl fydd e hyd yn oed fwy cyffroes blwyddyn yma. Mae'r tîm oedd wedi cryfhau, mae'r safon wedi gwella, mae'n gwella sylweddol pob blwyddyn fi'n meddwl. Ond fi'n credu fydd yna brwydrau bach diddorol ar y frig yn y canol, ar y gwaelod. Bydd y gêm agoriadol fan hyn, falle yn gosod fel y sylfaen i sut fydd pethau'n mynd. Fi'n credu beth nes i joio fwyaf tymor diwetha yw'r ffaith bod dynamic y gynghrair wedi newid eitha tipyn. O'n i'n gyfarwydd o gweld dim ond Abertawe a Met Caerdydd yn cystadlu. Erbyn nawr, mae Caerdydd yn y mix hefyd. Fi wir yn meddwl blwyddyn yma fydd Caerdydd gyda cyfle go iawn i ennill y gynghrair. Maen nhw wedi cryfhau y sylweddol dros y haf. Mae angen nhw nawr camu lan o ble o'n nhw'n agos blwyddyn diwetha i fod reit lan fel gyson blwyddyn yma. Achos mae yna lot o dalent ifanc anhygoel dyn nhw. Lily Billingham, Phoebe Poole. Fi jyst yn cofio Lily Billingham. Hi oedd seren y sioe yn ffeinal Cwpan Cymru. O, mae yna talent sylweddol. Mae fe'n hyfryd i gweld, nag yw e. A dyna beth ni moyn, dyna beth oedd bwriad y gynghrair, yw bod nhw'n cael y cyfle yna, y sylfaen yna i gallu perfformio ar safon uwch. A fi'n gobeithio, blwyddyn yma, nawn ni gweld hyd yn oed fwy o talent yn torri trwyddo. Ni wedi sôn am Met Caerdydd, Abertawe a Chaerdydd fel y tri tîm cryfa. I ti'n gweld un o'r clybiau yn gallu cystadlu gyda nhw? Fi'n gwybod nath Aberystwyth, nath nhw achosi ambell i sioc tymor diwetha. Fi'n edrych ymlaen gweld sut mae Pontypridd a Aberystwyth yn neud. Aberystwyth, yr unig tîm ar un pryd oedd wedi cael pwyntiau oddi ar Abertawe. A mae hwnna'n magu hyder. Mae fe yn neud rhywbeth i fel awyrgylch carfan. So fi'n rili edrych ymlaen i gweld sut maen nhw'n neud yn erbyn y top 3 o llynedd. Un stori nes i joio oedd Emma Bynan. Gath hi blentyn fel 2 fis yn ôl a nath hi ddechrau i Abertawe yng Nghynghrair y pencampwyr dros yr haf. Am stori ac am ymdrech gan Emma. Ie, chwarae teg iddi hi. Mae'n digon anodd i cael mewn i siap allan o'r tymor anyway, ond ar ôl ti cael babi, mae hwnna jyst yn dangos pa mor penderfynol mae hi wedi bod i ddod nôl. Ni'n gwybod bod hi'n captain ar y clwb, ond fi jyst yn meddwl bod e'n anhygoel. A am stori hefyd, bod cael babi ddim yn golygu bod rhaid i gorffen gyrfa. Ac o ran Met Gwenan, pwy ti'n credu yw i chwaraewyr nhw mission i gadw llygad mas amdano? Emily Allen eto fi'n credu, gath hi tymor arbennig o dda llynedd. Hi oedd y real go-to, os ni'n gweud i nhw o ran sgorio. Maen nhw'n carfan dda hefyd, maen nhw'n chwarae pêl-droed deniadol. Fydd e'n gêm dda, fel mae wastad yn. Mae fe'n gêm agos, mae fe'n gêm corfforol rhwng y ddau tîm yna, so mae fe'n ffordd arbennig i ddechrau'r gynghrair. Fi'n mynd i fod yn gas nawr. Pen ar y bloc, be fydd y sgôr? Fi'n mynd i mynd am gêm cyfartal, 2-2. Wel Gwenan, diolch yn fawr a welwn ni ti ddydd Sul. Diolch. Cofiwch amdano ni'n fyw ar S4C prynhawn di Sul, hanner awr di 5. Fi'n edrych fan fyd, byddai gyda Gwenan Harris yn sylwebu ar hon Abertawe yn erbyn Met Caerdydd. Digon o'r chwaraewyr rhyngwladol gyda ni hefyd, a fel ni'n sôn, o'n i'n mynd i drafod y sefyllfa rhyngwladol yn y man gyda Malcolm Allen, Merched Cymru wedi ennill heno yng Nghroeg, ond cyn hynny, dewch ni edrych y beth sy'n digwydd yn y hanner cyntaf. Fan hyn, dwi'n siŵr os o'n i'n disgwyl hynny. Malcolm, Airbus ar y blaen, ar yr egl yn colli 4 allan o 4 ar ddechrau'r tymor. Yn i weld y gol yn syth, ond beth am y perfformiad neu'r sefyllfa ar yr egl? Gwrdd dim yn glasul, oedden ni'n gwybod bod ti'n mynd i fod yn anodd, ac yn gêm dyn. Ond dwi'n teimlo oedd Caernarfon di methu tric, tan nath hyn ddigwydd. Y gol, be nath o'n i ddeu cyn y gêm? Be oedd nhw'n mynd i fod yn fygyddiol mwyaf heno oedd Airbus ar ei cicio gosod. Mae'n safonol, mae'n postyn pella, maen nhw'n curo'r peniad, y pêl gynta, a maen nhw'n curo'r ail bêl. Yr ail bêl na, bob tro ydy'r bêl pwysica yn y gwrs cosbi, os na ti'n mynd i curo'r gynta. Mae'r ail bêl, ti'n sgorio gymaint o gol i'r wrth, a maen nhw'n sgorio'r gol. Ac ar y diwedd, yr hannar, oedd nhw well tîm. Caernarfon yn methu i siar o'r gêm pa gath nhw, oedden nhw ddim digon clinigol o flaen y gol. Mae mor ddiddorol gyda'r ystadegau ran cicio rydd, cicio gosod. Mae yna chwaraewyr ar y lefel uchaf, fi'n gweud yn Lloegr, yn dod mewn â hyfforddwyr just ar gyfer cicio gosod, cicio rydd ac ati nawr. Mae nhw mor bwysig mewn gemau. Wel, nes i ddeud yn ystod y gêm, 37% yng Nghynghrair uwch Gynghrair Cymru yn cael ei sgorio o cicio gosod neu tafliadau hir. A mae yna fwy o glwbiau a tîma yn defnyddio hynny rwan. Maen nhw'n darllen y statega, maen nhw'n ei weld o, a mae yna gryfdar yn y chwaraewyr mawr, efo taldra yma,
fel gyno Airbus heno. A maen nhw wedi cymryd mantais yna yna'r cyntaf. Maen nhw wedi Caernarfon chwarae yn well na hynna. Mae'r game plan, mae plan y game wedi fod yn berffaith i Steve O'Shaughnessy heno efo Airbus. Dyma, sbwylio'r game, ista nôl, peidio gadael Caernarfon mynd tu ôl i'r amddiffyn. Cos mae'n ambell i gyfle hefyd, gewn ni weld nhw nawr, achos fel ni'n gweud, cyn y game, canmol Caernarfon y record adre, ond Airbus wedi bod yn creu? Wel, ia, oedd pob yn meddwl oedd hi'n cael sefyll. Dwi'n meddwl na amddiffyn diog di yna pan ti'n just reid law yn yr awyr a meddwl, dim gwybod, meddwl, bod y chwaraewr y pen, dwi'n meddwl oedd o, ia, y methu'r cyfla. Wedyn, Crowther efo'r ergydd yna, bechod bob dim yn anghywir, oedd o'n cymryd ti ar ei fyny yn lle ar ei lawr, lle di bod i bach yn hawddach efo gymryd y foli ar. Ond nhw nath reoli'r gêm ar ôl y gol, ond un tîm oedd ni, ac oeddech chi'n mynd gweld Caernarfon yn ymateb. Ond fi na bryd o dafod gan Hugh Griffiths yn ystod y regwyl yma, a fi Caernarfon yn wahanol tîm, a gyda nhw chwaraewyr ar y fainc sy'n mynd i wneud gwahaniaeth a creu argraff yn yr ail hanner. Ie, un cyfle, mwy na lai, gath Caernarfon, gawn ni weld un nawr. Falle chi'n mynd yn well, Darren Thomas yn y diwedd. Ia, pas oedd i croesiad i'r postyn pell yma. Ti yn edrych arni, a mae'n gyfla hanner yn y marn ni, erwydd rhyw ymosodwr sy'n rhagweld. Darren, a wedyn, da ni'n edrych ar ben y fan hyn yn just croesi'r bel, a ti'n disgwyl i ryw unrhyw chwaraewr ella di darllen hynna. Dwi'n mynd i sgorio'r ongl yna. Mae'r rhai fi fel ymosodwr, sa fi ar yn ffordd. Felly, ti'n gwneud rhagweld y cam nesa, dim just y matab iddo fo. Ti'n gwneud rhagweld, cymryd y gamble, cymryd y risg, a mae'n gol. Ie, mae'n ddifur, fi'n gwybod, tipyn o sefyllfa. Mae'n Airbus ar y blaen, maen nhw wedi bod yn chwarae'n dda ambell i gêm yn barod, ond ddim wedi gallu llwyddo o ran hynny. Nes i sôn bod ni'n mynd i drafod o Merched Cymru ar ôl i buddugoliaeth nhw yng Nghroeg. Fe newn ni yn y manwl y clywed gan prif sgoriwr tîm Merched Cymru, Helen Ward. Mae yna eitem hirach ar gael ar y gwefannau cymdeithasol gyda llaw, ond dewch chi weld hyn, achos y tipyn o gyfweliad gyda Helen Ward. Prif sgoriwr Cymru, dros 100 o gapiau a gyrfa liwgar ar ac oddi ar y ca. Ges i'r cyfle i gwrdd â Helen Ward yn Vicarage Road, Watford, i edrych dros ei gyrfa ac i edrych ar rai o'i hoff grysau pêl-drod. So we'll start right at the beginning with Wales. Your very, very first cap, 2008. Yeah. What's your main memory from that day? I think excitement, but there's one that always stands out. In the warm-up of the game, Jane Ludlow was captain at the time, and I was on her team in the small-sided little bit in the warm-up. She was going mad, and I was on her team, and I thought, I can't give the ball away, because if I give the ball away, she's going to be on at me straight away. Then, fortunately, when I scored, I think it was the equaliser, it wasn't long into the game, and she came up to me and she put her hands around my head and said, "We've got a goal scorer, I like you." And I was like, oh, I'm all right, I've made it. If Jane Ludlow's happy, then I'm happy. So those are the kind of memories that stand out. You know, you are Wales's all-time leading goal scorer. What's that feeling like? It's incredible. There's nothing that tops it, I don't think. I didn't actually know when I'd broken the record, I have to admit. People say, well, what did it feel like when you broke the record? I actually only found out recently, and even now I can't remember. I think it was in 2013. But I just enjoyed playing. I was enjoying the moment and enjoying scoring goals. And, you know, fortunately, it's something I've been able to do quite regularly through my career, so it just felt natural to me. We'll move on, Helen. You joined the infamous 100 Caps Club for Wales. Got your name on the back of the shirt for this one, which is good. What was going through your mind when you were about to reach 100? Yeah, it was a funny one, because obviously I started the game on the bench, so it was kind of like, will it happen, won't it? The game was tense, to say the least, you know. I think we came back to 2-1 around 60 minutes or so, and, you know, it was getting a bit nervy towards the end, but, you know, for Gemma to throw me on for that 100th and, you know, mark the occasion in front of another really good crowd, it was really special. I had my family in the crowd as well, and, you know, to have a shirt with that detail on it, your 100th cap, and it's something that I'm going to treasure, and that one will get put in a frame at some point when I get round to it, and I'll hang it alongside my other ones that I've got up in the house. Ni'n caru crysau pêl-droed. Na gynnu, dyma sy'n digwydd heno. Merched Cymru di ennill yn Groeg, sy'n golygu mae pwynt maen nhw angen yn ei gêm ola nos Fawrth. Gartref erbyn Slovenia. Slovenia hefyd di ennill. A Slovenia yn gwybod, gallan nhw gyrraedd yr ail safle. Yr ail safle'n sicrhau gêm ail gyfle. Buddugoliaeth, na fe sy'n angen y Slovenia, pwynt i Gymru, Malcolm, be fydde fe yn ei olygu'r tîm yma. Nhw wedi gwylio Lloegr yn ennill yr Euros, gwylio Gogledd Iwerddon yn cyrraedd yr Euros. Tro Cymru nawr?
wrth gwrs tro Cymru rwan, ond ar ôl y llwyddiant yna dros y ffin, mae hynna di creu argraff anfarth yng Nghymru rwan hefyd, oherwydd da ni mor agos i gael y safle ailgofla yna. Da ni chwarae adra, fe yna gefnogaeth mowr yna, dwi'n meddwl bod nhw 12,000 wedi cael ei werthu'n baros, felly mwy o bobl, mae rhaid nhw fynd i wylio. Da ni wedi cael, ella, efo'r dynion, felly sy'n byd yn anghywir i'r merchaid ddilyn i rwan agos. Dwi'n meddwl beth sy'n digwydd, efo Gemma Granger, es bod hi wedi mynd i mewn yna, mae wedi cario ymlaen y gwaith da, ond mwy na'n byd, mae'r meddylfryd clinigol fo penderfyniadau yn ymosodol ar y cae wedi newid. A dyna sy'n ennill gemau i chdi. A dyna wneud ennill y gem nos fawrth hefyd, gobeithio. Gobeithio, wir, pwynt yn ddigon. Hyd yn oed hefyd ar fuddugoliaeth yna heno. Y nerfus ar y degau ngroi gynol y sôn, mae triffwynt mor bwysig, achos falle bod llai o fel. Falle bod llai o bwysau nos fawrth, gen i weld. Mae'n dal bwysau ar Gymru. Bwysau'r Caernarfon fan hyn, mae'n i holi yn erbyn Airbus, o gol i ddim ar yr egwyl. Malcolm Allen yn mynd i gamu nôl i'r pwynt sylwebu. Wrth i ni weld beth aw yw. Rhain yn gallu cipio pwyntiau cyntaf o'r tymor. Sean Udley a Nick Parry sy'n sylwebu yn Saesneg. A mae Malcolm yn mynd i ymuno gyda Iwan Williams a Bryn Thomas yn Gymraeg. Diolch yn fawr iawn, Dylan. Dim newidiad yn y naill, dim na'r llall ar yr egwyl. Mae Craig Curran yn ôl allan. Mi o'n amheuaeth amdano fo, ond oedd. Hynny di mi ath Joe Palmer i ffwr, ond Curran yn amlwg. Doedd yr tynnu'r llun yn y gar na ddim i weld mor ddrwg ac oedden ni'n awgrymu. Mae yna wen i weld ar wyneb chwaraewyr Airbus Iwan Williams. Oes tad, mae'r awyrgylch rhwng y tîm i weld yn un da. Siwr fi Steve o Siona sy'n hapus hefyd. A falch o weld Curran allan am yr ail hanner. Caernarfon, sydd yn ail gychwyn y gêm ar ei holi o gol i ddim. Y gol wedi 39 y funudau gan Steve Thomason. Ond ta, Griff John. Bradley wedi dod i'r dde ar ddechrau'r ail hanner yma. Joe Fow ar y chwith ac cic gornel o fewn y funud gyntaf. Ie, dechrau positif gan Caernarfon. Gobeithio fydd y cic gornel yma chydig bach gwell gan Bradley rwan. Eisiau trio cadw fo i ffwr oddi wrth hogia fel Crowther a Gareth Edwards. Bala dal ar y blaen o gol i ddim yn Aberystwyth gyda llaw. Bradley in ddofn y tro hwn. Mi oedd Darren Thomas yn dod at hi. Fow. Dyma Ben Wyn. Yn ôl at Joe Fow. Ryan Williams. Ydych chi'n clywed Steve o Sean o si o dan ni yn y pwynt sylwebyn fan hyn. Yn gweiddi ar ei amddiffynwyr i fynd i fyny. Bradley. Yr gwaith amddiffyn yn rhagorol. A pw sydd yn ôl, ond Craig Curran. Ac, wel, pan ydych chi'n gweld blaenwr fel yna Iwan yn ôl yn cynnarthwyol am amddiffyn, mae hwnna'n dreid hwb i chi'n dyri. Yndi tad. Efo'i brofiad o. Yn trai da gen Bradley. Pel afon i'r bocs rwan. Ia, ond y bel yn cael ei chlirio. Gyna Crowther. Yr cliriad os neb i fyny i Airbus. Ond mae'n amlwg i mi fod Caernarfon wedi cael andros o bregaeth ar yr egwyl gan Hyw. Yndi, dwi'n mynd ama, Bryn. Maen nhw wedi dod allan chydig bach mwy positif tro yma. Peniad da gen Thomas. Ond eto Airbus yn codi ail bel i fyny. Pob dim yn gyflymach i weld yn yr ail hanner. No Edwards. Edwards ar ergyd! O, na chi arbediad! O, mi oedd hwnna mynd i'r gornel ucha gan Noah Edwards. O, arbediad o'r safon ucha gan Mike Jones. Am gret o gol sa hwnna di bod, Bryn. Darren eto'n pigo bel i fyny, chwarae pel ar draws y bocs. A Noah'n hitio fi droed chwith. Yes, am arbed. No, oedd hwnna. No, mi oedd hwnna'n un arbediadau. Y tymor yn sicr gan Mike Jones. Ta'r gig gornel Bradley ni chwipio hi unwaith eto ar draws wyneb y gol. A mae hwnna wedi mynd allan am gig gol. Gret o bel gen Bradley. Angen cymryd mantais y peli mor dda fel la. Mae Malcs wedi dod yn ôl ato ni yn y pwynt sylwebu ac oedden ni'n deud efo na Malcs oedd ti ar y ffordd i fyny. Mae Caernarfon yn amlwg wedi cael pryd o dafod ac mae dechrau'r mae ber 2 funud a hanner yr ail hanner. Mae yna dempo, mae yna fwy o gyflymder yn ei chwarae nhw. Fel sa'ch chi ddisgwyl, tîm chwarae gartra, dod allan am yr ail hanner efo cyffynnaf i fyny. Fod un ar ei holi, mae rhaid nhw'n gwneud rhywbeth wahanol i gael un yn ôl i fod i gêm, ond o'na gret o gig gornel. Dwi'n siŵr os o'n nhw'n marcio'r path y sôn marking ma. A wedyn, efo chwaraewyr Caernarfon rhedag i mewn, sa'ch chi yn disgwyl i un nhw gyrraedd efo'i penna, herwydd maen nhw'n rhedag a neidio. Ti'n gwybod?
Ia, dwi'n gwybod beth i wneud efo'r busnes zonal marking ma, Malc, sydd yn onast, achos os ydy'r bel yna'n disgyn i fewn i'r hwyd, pwy sy'n gyfrifol am adael yr chwaraewr yna? Ia. Dyna beth da ni'n neud yn Flint, da ni'n trio marcio dynion iddyn nhw fod yn accountable os ydy goliau fel yn digwydd lle. Ffwr ergyd o bell. Fi bod tro'n meddwl, Dyma'n rhyw swnio gret y Gymraeg, ond yn Saesneg, responsibility is accountability. Yn union. Ti'n gwybod? So os ti'n marcio'r dyn, gan i weld yr ergyd yma i ddechrau... Dod i fewn ar ei droed e, mae'n codi ben sy'n ebyn i pwysau yna fo. So mae'n mynd am y gornel, mae'n cael y gornel, ond eto, ar bediad campus gan Michael Jones y gol. Bradley, unwaith eto. Un berig i fewn i'r cwrt. Gareth Edwards ar peniad. Noah Edwards. A Ryan Williams. Yn le ar yr ochr gosa ma gan Darren Thomas, y crisiad ar y cynnig cyntaf. Edrych am Lori Bew. Iwan Cartwright. Gyda Griff John. Ti'n gweld yma'n hyn, mae Caernarfon yn chwarae bel nôl 5 llath, 6 llath. Edrych am beth mae Airbus wedi wneud, symud i fyny'r cae, symud i fyny'r cae, symud i fyny'r cae. Felly, maen nhw'n amddiffyn wedyn. Hyfryd. Thomas ar yr ochr bellach! Bradley! Dyna chi symudiad gan Caernarfon. Y croesiad gan Thomas yn berffaith i Bradley. Caernarfon 1, Airbus 1. Ia, gres o gol gan Caernarfon. Darren eto ar yr asgell dde. Pêl dda gan Griff i fewn iddo. Mae'r bel hon ar draws i fewn i'r bocs. Yn aruthrol. Mon Darren Thomas sy'n medru wneud honna. Syth ar ben Sean Bradley. A rhyw ffordd neu gilydd, mae Darren wedi cael cibolog yma. Mae wedi cael cibolog, mae'n gweld mae Sean Bradley ar y posti bella. Mae'n gweld mae o'r rhedag i fewn efo'r momentum i neidio. A mae o'n reid y pŵer ar y croesiad iddo fo sy'n gofyn iddo fo, rei gwadd iddo fo, ynda. Just penia honna nôl i lle mae'n dod o. A draws y golwr, mae'n gret o beniad yn diwedd o'r ongl mae o'n. Dydw ddim dan bwysa, felly sy'n disgwyl o daro'r gol. Ond i cyfeirio i'r gornel a penio i lawr, mae hynna'n sgil. Yndi tad. Ond fel ydych chi, oedd y bel gan Darren Thomas. Dwi'n meddwl fydd Jake Phillips chydig bach yn disappointed lle fydd wedi cael ei ddal ochr anghywir. Ond pan gennych chi chwaraewr fel Darren Thomas ar yr asgell le yna, mae'n medru rhoi peli fel yna fewn i'r bocs. Mae'n medru gwneud gwaniaeth i gemad yn 34 oed, dal i fod. Nath y llethyr helpu'r croesiad yn fanna tybod, Iwan? Dim yna bwynt da Bryn, di. Bel. Iwan ta ffô. Ond mi oedd hi'n symudiad campus Griff John. Oedd y bel gan Griff John i gychwyn y symudiad, a wedyn fel o Malcs yn deud, Darren Thomas, un cipolwg, croesiad, ac oedd Bradley yn y fan ar lle. Fe Steve o Siona sy'n yn flin ofnadwy efo'r dechreuad yna ddo, ar ôl mynd i fewn, mor positif. Dod allan ag o fewn 5 munud, mae Caernarfon nôl yn gyfartal. A momentum swing arall de. Ia tad. Mae Crowder edrych lawr efo yma rwan. Da ni wedi gweld dros y blynyddoedd, da ni'n gweld Crowder i lawr efo ni, da ni wedi gweld dros y blynyddoedd y fantais dwi weld o i chwaraewi Caernarfon, i tîm Caernarfon, i reolwyr Caernarfon. Beth ydych chi fel o'r slop ta? Nathon ni erioed siarad amdano fo i fod yn hollol onast efo chi. Na. Oedden ni'n siarad fwy am y crowd, sgorio mynd ymosod seg at y gol yna lle, achos oedden ni'n gwybod fod y crowd yn gryn o lle ac fel signo bel fewn i'r net. Ie, beth sydd wedi digwydd yma i'r pen yna lle? Yn hollol. A unwaith ti'n cael y dorf yma yn Caernarfon ar dy ochr, dos a ddim rei gwell yn y gynghrair yma, de? Na, dim yn y lad yma. Dim yn y gynghrair yma. Maen nhw'n gret, da chi gwybod a hyd nod os fyswn ni'n Hugh Griffiths wan yn mynd i fewn hanner amser yn colli un dim, dyna beth fyswn ni'n dweud wrth y chwaraewyr ydy. Da ni'n mynd at yr ochr yna'r cae rwan. Cariwch mlaen achos fydd yr cefnogwyr yn denu'r bel i fewn. Ia, hwn di Fidel, y dyn sydd efo'r hwd ar y fan hyn. O'n i siarad efo cyn y gêm, mae'n mor edrych ymlaen. Mae o'n flin efo hun, nath o ymarfer yn Lerpwl bore yma. A mawr a hanner, a dyna pan mae o ddim yn cael chwarae. Oedden nhw ddim yn meddwl oedd y ryddhad y trwyddau rhyngwladol yma ddim di dod drwad mor sydyn a nath o'i Caernarfon. Nath o ddod bore yma, felly oedd o medru chwarae, ond nath o'i Lerpwl i ymarfer efo
y tîm dan un ar ugain, sori. Ac mae wedi dod i'r gêm, di teithio o'r ffordd yma. Mae'n dweud lot I fi, yn chwarae'r ifanc. Yndi, yn hollol. Ia, ond mae hwnna'n pwynt deg ynglyn â'r international clearances ma lle, achos athyn ni bont y pridd, ac oedden ni dal yn disgwyl am 5 chwaraewr y clearances dod trwad iddyn nhw, ac o hynny'n wsos beth efnos, da chi gwybod, so i ddefod o drwad mor sydyn a hyn. Bach o sioc. Ia, Lerpwl ddim yn meddwl, oedden nhw'n gwybod dim byd, nath Hugh Griffiths ffonio bore yma yn dweud, gwanda, mae'n cael chwarae heno, ond oedd i'n rhywun. Fidel o Roc ydi enw fo gyda llaw. Ar fenthyg o Lerpwl. Mae yna gam sefyll un o 4 chwaraewyr sydd wedi dod I fewn, wrth gwrs, sef Lloyd Marsh Hughes, yn un arall Harold Essien o Stockport ac Alec Mudimu o Altrincham. Just cyffyrddiad. Darren. Sôn am y cyffyrddiad a'r just y nerth ar y cyffyrddiad I peth. Mae'n reid o I rhediad Noa. Dwi'n reid o'i draed o. Mae'n gwybod mae Noa ar ei ffordd, mae o'n symud. Felly, dwi'n reid o'i draed o efo cael baglu drosti neu mae'n gwneud stopio ar y bel. Mae'r cyffyrddiad efo'r nerth cywir bod o'r rhedag ymlaen i'r bel. Dyna di'r sgil. Dwi'n meddwl bod y sgil yna mewn chwaraewyr ganol cae yn mynd yn chydig bach mwy... Does am llawer ohonyn nhw o gwmpas rwan lle mae pobl yn meddwl o hogia ganol cae yn spredio peli, pasio drwy'r llinella. Does am lot o hogia fel nhw yn trafilio efo'r bel dyddi yma. Ac mae'n braf gael gweld nhw'n tro, achos mae'n cael chi fyny'n cae. Camgymeriad efo hyn, mae'n gyfle. Ryan Edwards, bron a charnfod Craig Curran. Bron a bod yn smonach, mae'n ddrwg yn ei wan torri a draws yn y fan yna, ond cyfle I Airbus. Mae'r gêm yn sicr wedi agor allan yn yr ail hanner yma. Bob dim I weld yn gyflymach, dyri. Yndi, mae yna dipyn o dempo iddi rwan. Eto, Caernarfon I weld yn pwyso ran amla, ond Airbus dal I weld yn berig ar y brec. Ben Wyn. Ben Wyn ar ergyd, ac unwaith eto Michael Jones yn cael ei weithio yn y gol I Airbus. Dwi'n meddwl wedi Ben fforddio fynd am y posti pethau yma. Dwi'n meddwl bod tro, pan ti'n dod I fewn o'r ongl yna, a ti wedi cael ei allan o dy draed, fydd chdi fforddio rhi mwy arni am y posti pethau. Nid I methu, erwydd ti'n mynd I daro'r gol yn rhywle dod. Os ti'n mynd am just taro'r gol, ti'n mynd neud ti'n ei hawdd i'r golwr. Os ti'n mynd am y gornel bella a cael just I fewn i'r postyn, Golwr mewn traffath. Golwr mewn traffath wedyn dydy Malks. Ti'n ollol iawn, Bryn, yn dweud, mae gêm lot mwy agored rwan. Lot mwy o syniadau gan y ddau dîm. Ond safon canolbwyntio, faint mae Caernarfon y taflu chwaraewyr ymlaen I gyd o'r gêm ar rwan. Mae'n ein o canolbwyntio beth sy'n digwydd y cefn. That's right. It's Griff John. John dan bwysa gan Piers. Piers chydig bach yn hwyr ar Griff John, ond Griff John chwarae teg yn parhau efo'r chwarae. Fo. Dyma Cartwright. Dau gyn chwaraewyr derwyddon cefn yn cyfuno. Curran I weld yn gweithio mor galad. Mor galad. Na chi'r cyfle, os ni'n gynharach fi. Camgymeriad mawr yn y cefn gan Caernarfon yn fan hyn, a rwan ta mae Ryan di darllen y chwarae. Wel, fysa fo, efo'r oll gem yma di chwarae yn uwch Cymru. Wedyn, unwaith o'r gwmpas y gornol, do ddim yn mynd I sgorio oherwydd mae'r ongl mor dyn. Felly, mae rhaid I fi bod trwy edrych ar y chwaraewyr sydd di gweld beth sy'n digwydd, di gweld a darllen y gêm, gweld y cam nesaf, bod o'n mynd, yr unig beth wedi mynd rownd y golwr. Lle mae lleill? Chi'n disgwyl I rywun gyrraedd yna'n dach. Dim just Ryan Edwards sy'n chwarae'n ganol cae, ond ymysodwr arall. Go iawn. Ti'n edrych un oed y wing-back ar y dde. Erbyn gyda chdi drin y cefn, fydda chdi fforddio fydda. Cornish. Nedrych am Curran. Griff John. Oedd yna nildio'r gig gornel. Ac ar ôl bod dan dipyn o bwysau yn yr... Wel, y 10 munud agoriadol, mae Airbus fel tasyn nhw'n tyfu nôl I o'r gêm wan. Mae cicio gosod ma. Cicio gosod, mae yna fantais o'n I ar y cae, fel dwi wedi bod cyn y gêm, hanner amser. Mae yna wahanol fantais o daldra yn chwaraewyr Airbus na sy'n a Caernarfon. Mae wedi Caernarfon marcio nhw mor dyn a fedith o fan hyn. Jake Phillips. Wedi meistr y cicio gosod I Airbus. Ac os ai at yr awr yma ar yr ofal, Gareth Edwards!
O, so hwnna di bod yn gôl felys yn bysa. I Gareth Edwards. Eto, mae angen Caernarfon marcio chydig bach mwy tyn y fanna. O rhy hawdd i Gareth cael i ben at hwnna, dwi'n meddwl. Lori Bell, dwi'n meddwl, oedd yr amddiffynwr, ynddo? Just Gareth yn dal i dir yn gryfach corfforol, doedd. Ac os dyna'n digwydd, mae'n rhaid i Lori i fi just cymryd cam yn ôl o'r wrtho fo a neidio a ni drawso neu rhywbeth gwahanol. Paid a gadael o, fatha gair dwi'n licio bwlio chdi. Ti'n fel mae'n neud. Bod yn glefar, dim Alcs. Trio ffindio ffordd i arbed o neidio. Ond mae'n gêm, wbath debyg i'r hanner cyntaf, dydy? Ond be ddigwyddodd nos yn y blaen, pan oedd Airbus ar y blaen yn ebyn Flint, un gol i ddim, be ddigwyddodd? Ymlaen i gyro'r gêm. Diolch i ddiw. Ond mae rhaid chi roi clod i Airbus am aros i fewn yn y gêm. Ond dyna faint o gic bysa hynna i Steve O'Shaughnessy ei dîm, os bysa nhw'n colli hon eto, ar ôl bod un gol ar y blaen, dyna dwi'n dweud, bysa nhw 5 gêm i fewn, a di colli'r 2 gêm fel fysa nhw, ond i drosodd eto. Ac i'n meddwl i, sylwedydd bach cyffredin y dwi chi di'r arbenigwyr yn chwarae'n dda? Mae Airbus yn chwarae'n dda? Yndi, Commentator's curse, bron iawn, Bryn. Ia, dyle fi. Troi i wylio'r gêm, di fel, Iwan. Mond y fo, Sir Cheek, i wneud rhywbeth mor audacious di'r gair. Beth yw'n Gymraeg, dwi'n gwybod. Ella bod Bryn yn gwybod. Beiddgar. Dwi'n wrth y modd efo'r dychymyg. Efo'r dychymyg, de, i feddwl iawn. Dwi'n cymryd hwn ar y foli. Dwi'n cymryd si ar ei fyny sy'n anoddach byth, yn lle bod ti ar ei lawr, a wedyn fyddech chi gael dy ben dros ti. Ond mae'n trio crymanu hi, efo ti allan i'w droi de i fewn i'r gornel bell yna. Hai fi ddeud, Malcs, mae'n un o'r chwaraewyr gorau dwi erioed i hyfforddi. Mae'r just yr talent, mae chydig bach o maverick, fel maen nhw ddeud. Da chi gwybod, da chi byth yn gwybod be mae'n mynd i wneud efo'r bel. Mae'n mynd i ennill gêm i chi. A hogyn mor dda. Hogyn clen. Hogyn hwylus. Hogyn drwg pan mi eisiau bod. Ti'n gwybod be, ddo? Mae'n reichdi ar ochr dy sedd. O, mae'n gret. Mae'n un o'r chwaraewyr na sa'ch di'n talu ddod i wylio, mae'n reichdi ar ochr dy sedd. Ti'n gwybod mae'n mynd i wneud rhywbeth cyffroes, ond just o'n dechrau'r rhedeg efo'r bel na. A dyma chi'n arall, Rob Hughes. Ynde, maverick go iawn, dydi? Efo prif lythyren Mae o ymlaen, ac ymddangosiad Lloyd Marsh Hughes. Rob Hughes cael ffrau efo fo'i hun mewn telephone box. Chwaraewr a hannar. Dwi'n meddwl fod, sori, Malcs, dwi'n meddwl fod Caernarfon di mynd yn ôl i'r bocs rwan, gan fod Lloyd di mynd oddi ar y cae a Rob fewn i ganol cae. Eglurwch hwnna, Iwan Williams, be di'r bocs? Dau chwaraewr ganol cae yn ista a 2 o'i blaena nhw yn yr rhif 10 fel petai. Am o'n i, de. Ia. Dyna nhw wrth ar y trwydded pro. Cyfiwch arlein Nos Fercher am 107. Rygbi pawb ysgol Glantaf yn erbyn coleg y Cymoedd. Eilydd i Airbus y tro hwn, felly mae George Piers yn gadael y cae a Jake Eyre sydd yn dod ymlaen yn ei lefo. Dwi'n meddwl fydd Airbus yn edrych yn neud wbath gwahanol i Caernarfon lle yn dod â Jake Eyre ymlaen i ddod efo Craig Curran fyny yn llinell flaen na. Sut chwaraewr di Eyre? Ydi Eyre yn fwy ymosodol na Piers, Iwan? Yndi tad. Mae Piers chydig bach yn rhif 10, lle mae derbyn y bel ar y droed cefn, lle ag edrych i redag efo, lle mae Jake yn edrych i redag Sianeli. A hynny'n gorfod i newid patrwm neu newid system? Mond neidio un chwaraewr ymlaen, lle bod na 2 rhif 10, bod na 1 rhif 10 a 2 ymosodwr. Reit. Hughes o'r bel rwy'n y cefn a Darren Thomas wan tam yn y gyfle fan hyn. Thomas. Mae Wyn yn y canol hefyd. Mae hwnna wedi mynd am... gol. Gol. So hunanol efallan fanna, Darren Thomas. Taro'r postyn, doch. Fedrach chi'n sefyll i ffwrdd wrth Darren Thomas fel o pan mae'n rhedeg i fewn i'r bocs efo'r bel am ei draed. Ydy o'n trio am un chwinciad o eiliad bod o'n mynd i dwyllio'r golwr bod o'n mynd i basio?
Mae'n mynd fel hyn, dwi'n gwybod mynd efo tu allan i droed de, ond mae'n edrych i fewn i'r canol. Mae'n edrych i'r canol a mae'n mynd am y postyn cynta. Mae'n trio twyllo'r golwr i feddwl, mae'n mynd i groesi'r bel, dydy o'n neud. Darren, just eto chwarae'n smart. Ia, tad. Fysa rei pobl yn meddwl sy'n hunanol, ond dwi wrth y modd efo cymeriad fel a'n trio rhywbeth fel O, ia, dwi'n cytuno'n llwyr, Malcs. Achos os ydi o roed y bel na dros y bocs, mae wedi gyffwrdd un o'r amddiffynwyr fyd a mynd i fewn fel gol yn rhwyd i hun. Alec Mwdimu. O'n i licio fo ar i ora yn ifanc yn derwyddon cefn. A finna. Oedd o'n sgorio goliau canol cael, oedd o'n llawn egni a chwaraewr bocs i bocs. Oedd o'n ennill rhan fwy o cysylltiad. Dar yn idrio gael o fewn yn y Flint, dal yn disgwyl galwad ffôn yn ôl gyda'r cader. Oedd yw Cofis di dwy'n i ffôn, oedd dwi'n meddwl. Phillips. Not Edwards. Edwards. Bale hir na unwaith eto. Na chi Bale dda. J.K. bron a manteisio. Ac oli momentum yn mynd â fo i fewn i Josh Tibbets. Dim malais yn fanna. Dim y gardyn melyn, na di. Mae rhaid i chi fel ymysodwr fynd am hwnna. Fydych chi fel ymal? Oedd o di camreoli'r Bale. Cyffyriau cyntaf dim yn berffaith. Mae'n symud oddi wrtho fo yn fanna. Felly, mae gardyn melyn trwy dydd. Mae wedi colli reolaeth y Bale, a dwi'n gyn ymwysodwr. So fi di mynd amdani, bysaf. Dwi'n newid ddod i'r cae, ynddo. Dwi'n fynd i fo'r amseriad y gêm, nac do. Iawn, dyna be ydw i'n neud esgus iddo fo fanna. Fi sei cyffyriau cyntaf yn un da, sa fo drwodd ar gol. A sa fo di amseru'r ediad hefyd, wrth gwrs. Ie. Yn lle Alec Mwdimu. Joe Fo yn gadael y cae. Felly Fo ydy'r cynta i adael. Ie, gath o'r ergyd na yn yr ail hanner, do, Fo. Ar betiad da. Do, Harold Essien sydd yn dod i'r cae. I ymddangosiad cynta fo, cyn chwaraewr efo Stockport County. Ond diddorol gweld pa siap i Caernarfon fewn i rwan. Wel, dwi'n meddwl ma'n mynd amdani. Dwi'n mynd deud am ddiffynwr di Essien. A chwaraew ganol cae di dyn yma. Ond yn gadael y cae, mae Ryan Williams sydd i fod yn chwarae yn ganol yr amddiffyn. Mae'n debyg bod Mwdimu wedi bod yn chwarae yn yr amddiffyn yn y gemau cyfeillgar ar ddechrau'r tymor. Felly Alec Mwdimu ac Harold Essien. Be di meddylfryd Hugh yn fanna, Iwan? Dwi'n yn siŵr, fydd i reit diddorol gweld sy'n mae'r 5 munud, 10 munud nesaf ma'n panio allan wan. Dwi'n meddwl fod Mwdimu wedi mynd i fewn i'r cefn ac Harold ar yr asgell dde. A taldra Mwdimu mynd i fod yn anodd i Airbus deli efo rwan. A cyflymdre Harold ella ar yr ochr dde yma. Thomas ar Geicridd. Nabod yr Harold Essien yma? Na, dwi darllen fyny amdano. Eto fydd i reit diddorol i weld yn y 5 munud 10 nesaf yma. Ie, dod i mewn ar trail nath o, efo Caernarfon yn ystod yr haf, a di creu argraff mawr ar Hyw, a wedyn y diwedd, mae'n wedi arwyddo fo rwan. Mae'n ogi bach cry, dim bach o brofiad gan o fo, di bod o gwmpas lle. Mae Mwdimu, wel, so di mynd i safle'r cefnwr chwith efo Bell yn y canol, efo Griff John ac Essien ar yr ochr yma. Gawn ni weld. Dyna ni hanner ffordd drwy yr ail hanner. Yr un chwarter y gêm yn weddill. Rob Hughes. Dyma Mwdimu. Chwaraewr rhyngwladol Zimbabwe, ynddo? I chwarae yn yr African Cup of Nations. Gyda fo ti, 24 o gapiau Zimbabwe yn y baddus. 24. Griff John. Dwi'n cofio pan gath o'r gyntaf i ni, oedd o dal yn derwyddon cefn. Rai flynyddoedd yn ôl. Ath o ar drail i ambell i glwbiau proffesiynol. Dwi'n meddwl nath o lanio'n diwedd yn Oltrig. Ie, yn Oltrig, ie.
Hugh oedd y rheolwr yn derwyddon cefn adeg ynnu Malcs pan pan gafodd mwdi mwy gap gap gyntaf. Troed ydi o fyd, felly dwi'n meddwl diffyg balans fydd ar yr ochr chwith na rwan. Bradley. Ie. O. Dyna drosedd ar Crowther. Mae'n tynnu hon o'r awyr, de. Mae'n neud ti edrych fawr hawdd. Di hwnna ddim yn bel hawdd i reoli. Yn dod 50 lla dros i ysgwydd. A mae'n stopio'n stond. Os rhywbeth, mae'n rydda. Ti eisiau'r cyffyrddiad na i osod y bas nesaf, does? A mae'n styc i droed o. A techneg anhygol gan Sean o fan ochr y teg. Dwi eisiau gael mwy gyda Sean, tymor hyn. Dwi'n meddwl yna fwy yn y locar ganddo fo, de. Mae di sgwrdd gol hyn o, ond dwi eisiau fod gael gafal ar gema, a fod yn Darren Thomas y tîm. Ti'n gwybod yn creu un yn erbyn un. Dwi'n weld o'n troi hein i lawr y gystadleuaeth bach lle, estalwm yn ei gweld o un erbyn un, positif, cymryd o ar, neu beth a ddigwydd yn lle disgwyl o ddigwydd. Dwi'n weithiau'n meddwl, ar adega, mae o'n cymryd y ffordd hawdd allan yn pasio'r bel, lle gyda fo un amddiffynwr o'i flaen o, a wedyn y gol tu ôl o fo. So fi jyst licio weld o mwy positif. Ella mae'n yn hyder. Ia, ella, Malcs mae'n un o'r goreuon yn y gynghrair efo'r techneg lle maen nhw'n chopio tu fewn a wedyn chopio nôl allan. Ond mae o'n berson da chi licio gweld ar y bel, achos mae'n medru creu peth allan o ddim byd. A mae'r techneg yna mae'n newid ar bel allan o'r nef fel petai yn profi pa mor dalentog ydi o. Sgwni os dyn nhw'n mynd i ddod a Osian Evans i'r cae. Swn i yn. Bachgen bach 16 oed. Dwi'n deitha chdi rwan. Mae o'n special. Oedd Hugh yn deitha ni cyn y gêm yn dweud bod o'n un o'r talenta mwyaf mi wedi gweld ers blynyddodd. Gefais i rheolwr caer yn ffonio fi amdano fo, sef bythefnos tair wsos yn ôl yn holi amdano fo. Dwi'n weld o bob ora neu bob dydd, dwi'n cerdded y cyll ar gwen gyda fo, mae'n meindio fi lot o Darren Thomas, da chi gwybod? A mae gyda fo'r cheek. Oes tad. Mae gyda fo'r cheek efo fo. Ond mae o, de, diolch yn gwybod dibynnu ar croesiadau. Mae o medru sgorio, mae o medru creu rhywbeth i hun na sgorio goliau. Ti'n gwybod dyna di'r gwahaniaeth? Esgyn at Bradley! A dacl. Dyna chi, dacl gan Gareth Edwards. Am gol, so hwnna di bod. Am gol, am bel gan Harold. Ac yna Bradley. Rhwystro gol sicr y fanna, do. Mae'n berffaith o symudiad, ond am dacl gan y dyn yma. Fel arfer, mae wedi bod yn neud tacls yna fo Chris Mellin ar. Di tad y coesa hir na bod nhw'n iawn. A ni das yn troi yn y twll fan. Thomas o'na bas ymlaen fanna'n dod at Bradley. Mi oedd Wyn i fewn yna hefyd. Bel hir yn edrych am Sean Bradley. Bradley fewn i cwrt, os agol yn enni Bradley. Bradley yn sgwar at Wyn. Ben Wyn. Mam bach i. Cyfle eiraid i Ben Wyn. Da ni newid sôn am y chop na gen Sean Bradley, Malcs. A dyna'n union beth ni'n sôn am, mae Ben Wyn yn gorfod sgorio hwnna. Wel, bob dim amdani'n anghywir. A dwi'n meddwl nath a panic bach, de, nath yr amddiffynwr ddod o'i ochr dall fo, a ella nath o just cael cipolwg bach, ond dal i fod. Ti'n gwybod mae o tu ôl chdi, ti'n gwybod bod chdi'n di gyrraedd y bel cynta, ti'n gorfforol cry, a mae o yn codi ben, mae'n plygu nôl, mae bob dim yn anghywir am y techneg, a mae o methu. Ond dwi yn mynd i fod yn anifir yma'n hyn a dweud... Sean Bradley cymryd i hon i hyn. Pasio'r cyfrifoldeb dyn ei fili. Pasio'r cyfrifoldeb. Troed chwith. Mae di chopio ti mewn. Pasio i fewn i gornel. 2 gol i Sean Bradley. Penawd am papur bora fori. Caernarfon di curo. Nos na. Hughes. Alla gyrraedd y bel. Rob Hughes. Ond Ben Wyn, prif sgoriwr Caernarfon. Tair gol y tymor yma. Bala wedi dyblu y fantais. 10-1 y Bala. Venables yn gweld cerdyn coch ar ôl 2 funud. Kieran Smith sgoriodd y gynta. Airbus yn edrych i dawelu pethau wan, dwi'n meddwl bod yn tynnu sting allan o'r gêm. Nathan Peats wedi sgorio'r ail i'r Bala. Cerdyn coch i Chris Venables gyda llaw am ddefnyddio'r Ben Elin ar ôl 2 funud. Felly Kieran Smith ar gynta, Nathan Peat
ar ail. Prif sgoriwr holl amddiffynwyr y tymor dwytha uwch gynghrair Cymru gyda llaw, Nathan Peat. Ia, pyn bach mwy o ansawdd wan ar y bel i'r ddau dîm, herwydd mae'n hollol agorad pan mae'n un yr un, dim ond jyst i Caernarfon illa yn cael mwy o'r gêm. Mae Airbus dal ynni pan mae'n un yr un, a fe gyda nhw flas o ennill y gêm hefyd. O'n i'n mynd i ddeud, Malcs, yn ydi ai Caernarfon sydd edrych fwy atebygol o fynd a sgorio'r ail gol na? Ia, dwi'n meddwl, Bryn. Mae'n ei weld yn cadw'r bel dipyn mwy o wan ac yn tyfu fewn i'r ymysodiad. Edwards. Cornish. Wel, just pêl hir obeithiol a fydd Steve O'Shaughnessy ddim yn hapus efo hynna na fydd. Wel, chwarter awr i fynd. Ella 5 munud i fynd, cos chdi'n disgwyl i glirio'r bel fel awr. Ia, tad. Airbus yn deddol ista ar bocs i hynna wan, dydy. Wel, os dyn nhw'n mynd i wneud hynny, mae'n rhaid, fel nes i ddeud yn hanner cynta, os ti'n curo y bel, fel chwaraewr ar y cae dwi'n sôn am wan, a codi dy ben ys a neb yna. Ie. Ti'n gwneud cymryd cyffyrddiad arall, ac o'ch berig, o ti'n mynd i gael golli'r bel. Mwy o gyffyrddiadau ti'n gael, mwy o bwysau ti'n neud ar dy hun. Ia, hollol cytuno, Malcs, fel oedden ni'n gweiddi ar ein chwaraewyr ni'n Airbus nos Fawrth i ddod allan constantly lle, ac oedden ni o hyd yn gweiddi joiwch diffendio, achos pan da chi'n curo 2-1 fel oedden ni ar yr adag i ffwrdd o gartra yn erbyn tîm sy'n stryglo, mae'n bwysig bod chi'n just yn tynnu'r pwysau o ddiarnach chi wrth gerad allan o flaen y bocs. Cofiwch Nos Wener am 5 munud ar 20 yr holl gyffro'r holl golia y penwythnos yma yn uwch gynghrair Cymru JD ac hefyd gol y mis. Chyfwynt gael ar YouTube a Twitter, wrth gwrs, tasa na arbediad y mis. Wel, mae Michael Jones wedi gwneud 2 neu 3 fysa yn y gystadleuaeth honno. Mi fydd na, dwi'n deall, ond nid yn y rhaglen Nos Wener. Darren Thomas, o, na chi bas at Rob Hughes, doedd Hughes ddim yn cefsefyll. Rob Hughes, os na ail oes yn wir. Rob Hughes yr eilydd. Am ddiffyn Airbus yn cael ei dal yn sgwar. Ac efo 75 munud ar 76 munud ar y cloc. Caernarfon ar y blaen. Caernarfon 2, Airbus 1. Wel, Malcs, da ni wedi sôn amdan Darren Thomas, do, a dyna sut fath o beli mae'n mynd i roi trwad. Mae'r hediad yn un gres gan Rob Hughes, dal y linell, disgwyl amdani, ond mae'r bel na gyn das, anhygoel. Wel, pan mae Darren, mae'n gryfdar i medru'r hedag o'r bel mor gyflym a mae o medru beth bynnag, y dan reolaeth y bel. Ond wedyn ni godi ben i gael y pwysau perffaith. Dwi'n meddwl nath Rob Hughes yn wych wrth dynnu allan lledu'r chwarae i wneud yr ongl yn fwy i Darren, wedyn amser i'r ediad i fewn. Felly oedd y bas i bi bach yn hawddach, ond dal i fod, wedyn mae'n tynnu ar ei droed chwith, codi ben, gweld y golwr, mae'n disgyn, a mae'n defnyddio pŵer i fynd o dan y golwr, neu siŵr bod yn taro rhwyd, dim byd mwy, a ti'n gwybod be, mae hwnna'n bwynt mawr i ddeitha Hugh Griffiths ar ochr y cae, pedair cymryd fi oddi wrth y cae ar o hanner awr tro nesa. Dwi wedi wisgorio. Ben Wyn sydd wedi gadael y cae ac ymlaen yn ei lef o'r bachgen ifanc Osian Evans, y bachgen 1 ar 15 oed. Bedwerydd ymddangosiad oddi ar y fainc y tymor hwn. Rhywbeth amdan hwn, does? O, disgwyl pethau mawr, does. Disgwyl pethau mawr iawn. Seis da yn y mogi mor ifanc hefyd. Mae yna lot o ddatblygu ddod wrth gwrs gorfforol. Mae o'n glefar. Tu allan i'r cwrs cosbi dwi'n sôn am yma, mae'n glefar. A wedyn, just y ffordd dwi'n licio ydy sy'n rhaid i bobl greu rhywbeth iddo fo, mae'n medru creu rhywbeth allan o'n byd. Ac yna ni gwion yma, gwion pari mewn blwyddyn dwytha, a mae wedi mynd i Seintiau Newydd rwan. Oedd o'n glinigol o blaen y gol, hollol wahanol i os. Oedd gwion angen croesiadau i gael ei gols.
lle nathon ni weld dwrnod blaen efo Haaland efo'i hotspots. Nes ti weld o? Yn y cwrs Cosby oedd i hotspots o gyd. Sgorio golia. Dyna bydd gwion, ond mae Osian yn medru gweud pethau. Medru gweud pethau tu allan i cwrs Cosby, mae'n medru troi unrhyw droed, sgorio gols. Bob clod i'r academi fyd ydi Malcs yn dod ar hogia ifanc mae drwad, o'ch chi gwybod? Yndi tad. Un arall ar y fain ceno. Ia tad. Fabrizio Mwrtas, ia. Un arall. Licio. Ti'n bo, ti'n dweud am caru am ddiffyn. A Fabrizio'n caru cymryd pobl ar. Neu pethau ddigwydd. Pethau disgwyl yn ddigwydd, neud o ddigwydd. Dor colonus i Steve O'Shaughnessy ddo. Mi fydden nhw'n aros yn sownd ar wylod y tabl os arosydd pethau fel un. Fydd Caernarfon yn codi i fyny yn gydradd ail hefo Met Caerdydd ar 9 pwynt. Mae'r Flint yn mynd i Met Caerdydd o'r Iwan. Yndan tad, gem arall yn Gaerdydd. Dwi'n meddwl bod hwnna'n dair allan o pedair rwan. Da ni wedi trefilio lawr na. Mwdimu, creu lle ar I droed dde am yr ergyd. Mwdimu! O'r cliriad oedd ar y llinell gan Pen. Mi oedd hwnna. Mynd I gefn y rwyd oedd y golwr wedi giro. Ac os wedi gallu mynd o ddrwg I waith I Airbus o fanna. Bysa, bach yn siomedig efo amddiffyn Airbus yn sefyll I ffwrdd. Droed yr lle I Alec ddod I fewn ar I droed dde. Esgyn. Cyfle am y croeso troi yn ôl. Esgyn yn dal I fynd, ond Pen ar cliriad. Ond Caernarfon yn sicr ar oruchafiaeth ar hyn o bryd. Ydy Airbus neu bob dim fedra nhw I aros yn y gêm rwan. Wel, am yr ail gêm yn olynol hefyd Iwan ac Achithan nghanol yr un cynta. Airbus yn mynd ar y blaen ac wedyn, wel, gollon nhw 2-1 yn eich erbyn chi, wrth gwrs, maen nhw ar ei holi o 2 gol 1 yn fan hyn, dyn nhw'n dysgu gwers. Ti sôn am y gema gyda nhw'n dod I fyny mis Medi, cofia. Pêl-droed, Gareth Edwards, drychwch chi'r hen ar ifanc yn mynd ben yn fan hyn. Yr eilydd Osian Wyn Evans, mi nath o'n wych do. Darren Thomas. Dewch ni weld yr cyfle yma I Alex Mwdimu eto. Mae'n dod ar bel lawr yr awyr, ond sbriwch faint o le mae Airbus. Wel, maen nhw'n rhoi y bel yn ôl iddo fo mor hawr I ddechrau fo'i. A just gadael o ddod yn agosau tuag at y bocs. Hondi, ia. Ie, dyma ni. Dyma'r ergyd. Y clirio yna rili da oddi ar y linell. Mi nath o'n dda, Mi nath o'n dda. Mae'n neud y bydd cywir yn mynd am y postyn pellan na, dydy. Mae'n trio pasio I mewn sy'n neud beth hefyd. Da I weld. Mae'n ti reid chdi edrych ar gema oddi cartra mis Medi I Airbus. Y tîma sy'n mynd I fod ella dioddau fatha nhw tymor yna. Aberystwyth oddi cartra, Pontypridd oddi cartra. Mae hynna'n mynd I fod yn 6-pointers ar ddechrau tymor. Yndi, mor fuan y hyn. Ond da chi'n gorfod meddwl mor fuan y hyn, Malcs, lle mae pwynt cyntaf Airbus yn mynd I ddod o. Ie, yn anffodus. Mae'n eilyddio dwbl yn fan hyn wan I Airbus. Mae Craig Curran, mae o yn gadael y cae. Ac, wel, Michael Burke fydd yn dod ymlaen yn ei le fo. Ac hefyd mae Ryan Edwards yn gadael y cae a chwaraewr Zimbabwe dan 2 Reward Mwakona sydd yn dod ymlaen yn lle yr hen ben Ryan Edwards. Felly Mwakona ymlaen. Coesa ffres. Coesa ffres illa mynd I gael dylanwad ar, tywod, Dwi'n siŵr na cefnwr diofyd, Malcs. Dwi'n siŵr os di nhw wedi roed o chydig bach mwy ymlaen yn ganol cae, drio rhoi coesa na, ia tad. Bale yn ôl Tibbets, dan bwysa. Mi nath o dda fan I ddod allan o hwnna. Wir. Burke oedd ar pwysau arno fo. Hughes ben efo Macona. Mwdimu
Edrych am Evans. Taflu di hun o gwmpas, ond ydy Osian Evans? Yn teimlo rhywbeth amdano fo, does? O'n i'r pas yn ôl efo mae Josh. Be da chi feddwl, Malc, sef y ffordd mae'r gêm yn mynd, wan? Ydych chi fel ymysodwr, sa'ch chi'n disgwyl sgorio golau wan fel mae'r gêm yn dod at y diwedd? Wel, maen nhw'n deud ydi, a mae'n wir, stategol eto, statistig drostod, 5 mlynedd ar hugain dwytha. Mae mwy o goliau'n cael ei ildio yn y 10 munud dwytha. Pobl yn blino, pobl safon canolbwyntio yn mynd. Coesa ffres dod i'r cae, newidiadau i'r tactega, lot o elfenna, pam, ond mae o'n wir. Yna Gerdyn Melyn yn fanna wan i Iwan Cartwright. Wrth i'r ergyd dod i fewn gan reward Macona. Cartwright yn gweld y Gerdyn Melyn am gicio'r bêl i ffwr. Ond sa fi licio fod yn gwarchod 2 gol i 1 na mynd ar ei holi. Mae Jack Rimmer wedi sgorio ar goedlan y parc yn anffodus i gefnogwyr Aberystwyth. Mae wedi sgorio i'r bala. Gol i'w rwyd i hun. Aberystwyth dim 10-1 y bala tair. Wel, ond nes i fod profit o 2 gol yn yr gystadleuaeth fac gyda ni'n cael ymlaen. Ond tair gol fo 10-1, mae o'n tymor hir i'r Aberystwyth o rwan dydi, fel mae Airbus. Wel, ni'n dechrau ar y 2 gwylod ar ddechrau'r gêm yn Iwan Airbus ar y gwylod Aberystwyth hefyd. Pontypridd, ni di 2 o'r 3 yna, a ydych chi'n gweld gema nesa, yn hollol gema nesa Airbus. Maen nhw'n chwarae yn erbyn Pontypridd, ag maen nhw'n chwarae yn erbyn Aberystwyth hefyd, dydyn. Maen nhw'n gema, mae rhaid, ych chi'n meddwl, os na gan rhywbeth allan o'r heiniau, mae'n mynd i fod yn dymor anodd iawn iddyn nhw. Dwi'n reit falch i fod yn o'r rhast efo chi i weld pethau mynd fel ma'n achos remit ni'n Flint tymor yma di aros yn y gynghrair. Wel. Felly, Ond ydych chi'n neud job go dda ar hyn o bryd, ydych? Be di'r trefniadau fori gyda llaw? Hynny di o ran mynd i lawr i Gaerdydd? Hynny di, pryd ydych chi'n cychwyn? Be di'r diwrnod, felly? Wel, mae'r hogia di mynd lawr 1:00 pnawn ma. Felly maen nhw di cymitio chwarae teg iddyn nhw i orffan gwaith bob di Gwener pan da ni yn trefilio lawr i Gaerdydd. Am hanner dydd i drafilio lawr 1:00 i gael i'r hotel mor fuan y fedra ni defnyddio'r cyfleustera'r pwllnofio ag ati a wedyn cael team meeting yn y bora ag ymlaen i'r cae wedyn a maen nhw wedi prynu fewn iddo fo bob parch iddyn nhw. Wel, chwarae teg i chi fel clwb dwi ddeud i fod mor proffesiynol hefyd efo nhw. Dwi'n meddwl mae'n gweithio 2 ffordd. Dwi'n gwybod sa fi licio mynd lawr heno i baratoi erbyn fory. A fi wedi gael wrth y plant. Lle ydych chi arni efo'r cae newydd i wan? Mae'n barod. Da ni'n ymarfer yno fo. Gêm gyntaf ni ar y cae Nos Wener nesaf erbyn Aberystwyth adra. Oce, gret. Gret clywed. A beth yw'r uchelgeisio ddyn tymor yma? Aros yn y gynghrair. Aros yn y gynghrair. Sid yn dy lan. Ia, tad. Ia, da ni'n mynd o'n blina. Da ni'n gwybod beth da ni. Gwtha ni. Tibbit. Wel, disgwyl mwy yw. Na, mae'r cyllid wedi cael ei dorri, 2 chwaraewyr o gynnu ni ar ôl tymor dwytha, felly aros yn y gynghrair. Hughes, na chi bas. Na chi bas at Bradley. Bradley o'r cyffyriach chi bach yn rhaid rwm ac cyfuniad o Thomason ag Edwards yn ei chlirio hi. Ond am Cwyna. Oherwydd mae cyffyrddiad gyntaf o mor dda fanna. Mae rai bobl digon o derys i osod y cyffyrddiad yn barod am yr ailyn. Ti'n gwybod, yn lle jyst canolbwyntio ar jyst cael y cyffyrddiad yn un gret, jyst ti'n gosod ti chdi dyn am yr ailyn. Union fel mae Bradley newydd wneud rwan. Angen shiftio'r bel allan o'ch traed ac shot at targed. Cyfle Bradley, ond dyma chi'r un blaenorol gen Bradley. Ie, mae wedi cael ail hanner gwych na ddeud hynny. Ond edrych ar Sean eto, cyffyrddiad campus. Ond am fod ti mor dda, ti isio gosod ti ar ongl lle fydda chdi gael ergyd i fewn ar y cyffyrddiad nesaf. Ella eto dda mals cyffyrddiad rhy dda. Ie, dyna dwi'n dweud. Ond am bod ti'n rhy dda, mae rai fo fel, oce, sy'n rai fi canolbwyntio ar y cyffyrddiad cyntaf, mae yna'n barod. Felly na i canolbwyntio lle dwi'n di osod ti am yr ailyn. Ac osai at y 2 funud ola. Bradley aras, Jones. A'r cyffyrddiad.
Ar hyn ydys i Malcolm yn gynharach am Rob Hughes bod eisiau profi pwynt. Mae wedi gwneud hynny'n dos dod ar y cae. Cwestiwn mae wedi gwneud a sgorio gol os ydym wedi ennill y gêm. Os ydym gwell pwynt i yrru nôl at Hugh Griffiths, dagos? Sa'n cwestiynu dalant o'n ag oes. A'r troed chwyth na gyda fo. Bach o wond o droed. Ie. 492 o dorf Sian Evans. Ras rhwng Evans ac Gareth Edwards. Wel, oedd Edwards yn ei dynnu fo nôl. Neu jes cryfder. Ni weld o'n munud. Erbys ydych chi blino, dydy? Bach yn fler efo'r bel rwan. Bel hir rwan ta Bradley. Fain glir i Sean Bradley. Mae Evans yn sgwar Bradley. Bradley i'w selio hi. Bradley! A mae hwnna'n gic o'r smotyn. Mae di rei cic o'r smotyn. Y golwr Mike Jones yn llorio Sean Bradley. A siawns mae dyma'r cyfle rwan i'w selio hi. Ond am bel gan Darren. I ddeud Sean i fewn. A Sean ddim yn cam sefyll oedd Osian Evans yn y canol. Ond unwaith mae o'n mynd drwy'n y golwr. Eto, diolch yn argyhoeddi pod o isio sgorio. Yn fanna, ti'n meddwl rhaid chi jyst cael y cyffyrddiad allan o'r draed a jyst chwipio dros y golwr. Ond... Bach o ffraidd yma chi, Melks. Bach o ffraidd yma, Rob Hughes, dwi'n meddwl, isio'r penalty. No, Sean Bradley sydd wedi mynnu hi fo gafodd i lorio. Mae o eisiau wedi rhwydo. Gôl gynta Caernarfon heno. Da ni yn y funud ola o'r 90. Mae'r golwr yn rhwystro hi, ond yn ôl at Bradley. A Bradley yn selio'r triphwynt i'r Cofis. Arbediad da gan Jones. Ond yn ôl at Sean Bradley. Ac Caernarfon tair Airbus un. Ia, gêm drosod dwi'n meddwl, Bryn. Airbus di trio i cael hwnna allan heno. Di bod yn affodus efo nefiadau ag ati, ond does am dim dawt bod Caernarfon yn heiddi hon. Dydy beth. Sir Rob Hughes ar ei olo. Bysa tad. O'n i'n mynd i ddeud, lwcus bod y bel di disgyn ôl i Sean yma na fan. Sa'n mwy na geiriau, dwi'n meddwl, yn cael ei ddeud rhwng y ddau nhw. Ond mae o'n wannol chwarae'r ail hanner yma, Sean Bradley. Dwi bob tro yn meddwl amdano fo. Am bob tro i waith da fo, mae'n rhaid fod ei end product i chdi. Mae'n rhaid fod ei ergyd i mewn. Mae'n rhaid fod ei pas bach drwadd. Mae'n rhaid fod ei rhywbeth ar ei waith dra a mae'n ei wneud yn yr ail hanner. Ia, hollol cytuno, Malax. Mon codi neith i hyder o fyd ar ôl perfformiad ail hanner yma. Mae hanes yn ailadrodd i hun Iwan Williams yn dyri. Airbus mynd ar y blaen o gol i ddim yn erbyn y Flint nos fawth ac yn colli o 2 i 1 ac mae'r un peth wedi digwydd fan hyn. Malcolm, amser dewis seren y gêm. Mae hynna'n gwestiwn da iawn, ond rhaid fi fynd o'r ail hanner yn unig, a ail hanner i fi, mae Sean Bradley wedi bod ar lefel bach gwahanol. Mae wedi bod yn gynnwys yn bob ymosodiad Caernarfon lle maen nhw wedi gwneud rhywbeth ddigwydd. Di dracio nhw'n ôl i fewn i'r gêm efo'r peniad, iddo ti'n un gol o'r un, a wedyn gyda'r cic o'r swatyn. Felly Brads ydi seren y gêm, Iwan. Ia, tad, Brads o Blaenau Ffestiniog. A dych chi'n gwybod be hefyd o Malx y Bryn, mae di wneud y gwaith ochr arall hefyd, heb y bel. Mae di tracio nôl, mae di wneud y gwaith... Fel is-reolwr neu'r reolwr, chdi sydd wedi sbotio hynna li. Mond ymosodol dwi'n sbio ar. Phillips ar geicrydd ac Gareth Edwards ar peniad. Thank you very much. Dau funud o'r 4 ychwanegol. Mae 10 dyn bala wedi sgorio 4 gôl yn Aberystwyth ac Dave Edwards ar gôl o'r smotyn i dîm Colin Caton. Fydden nhw eisiau Chris Venables yn y tîm. Nhw'n gychwyn chwarae fo 10 tro nesa. Ydych chi'n edrych ar wylod y tabl na, Aberystwyth ac Airbus. Mae'n dod yn dymor hir iawn i'r ddau dîm. O ran beth chi wedi weld heno, Iwan, beth ydych chi, hynny di mae Airbus yn amlwg yn mynd i gael trafferthion. Be am Caernarfon?
Maen nhw wedi bod yn gret, dwi'n meddwl. Dechrau'n positif, bach yn rhwystredig efo peidio cael gol buan, i feddwl faint o weithio oedden nhw wedi cyrraedd y bocs. Mae gen nhw hogia ifanc, lot o goesa'n ganol cae, ac clinigol o flaen gol. A pa gennych chi hogia fel Sean Bradley a Darren Thomas yn eich tîm, da chi'n mynd i greu problemau i bob tîm yn y gynghrair. Ac gema nesa, Caernarfon, wel oddi cartra am hen y bont maen nhw y penwythnos nesa, a wedyn gartra yn erbyn Hwlffordd. A wedyn maen nhw'n mynd i'r Alban. Maen nhw'n chwarae Clyde yng Nghwpan Her, yr Alban ar y pedwerydd ar 20. O, Cofiami. I Glasgow i'r Cofiami. Ynde? Ne fi, wel. Trip da iawn iddyn nhw. Ie, wir. Just gobeithio i gyd yn ôl. Ie. Dyfa. Un edrychiad gan Mr Jenkins ar i oriawr. Ond i gael y cefnogwyr, y dorf, tyfo'r cymuned yn ôl ar dy ochr. Fedrech chi'n cael gwell dechrau tymor yn chwarae gatra. 3 gem, tair gem, tair buddigoliaeth, 9 pwynt. Ie, wir. Y drydedd fuddigoliaeth allan o dair gartre Airbus. Chwarae 5. Colli 5. Mi athyn nhw ar y blaen yma ar yr ofal, Steve Thomason. Ar gol gynta wedi 39 o funudau. Be yn cael ei chwarae fewn gan Jake Phillips, y peniad yn ôl gan Danny Roberts a Steve Thomason yn manteisio. Ond be bynnag ddudodd Hugh Griffith ar yr egwyl mi dalodd ar ei ganfed, achos yn yr ail hanner dyna mond un tîm yn ei union i'r sgôr, 5 munud i fewn i'r ail hanner. Sean Bradley ar gol. Yna Rob Hughes ddoth ymlaen fel eilydd ar 76 munud yn sgorio yr ail, ac yna Sean Bradley ar drydedd wedi 90 munud. Sgôr terfynol yma ar yr ofal. Caernarfon tair, Airbus 1. Draw yn i Adolan. Diolch yn fawr iawn i'r sylwebwyr. Dyma'r tabl ar hyn o bryd heno yn uwch gynghrair Cymru JD. Mae'n eich ddau Caernarfon. Drychwch ar hynny. Fi'n gwybod i'n gynnar yn y tymor. Ond fel mae pethau yn sefyll ar hyn o bryd, achos mae'r Bala yn mynd i gael triffwynt hefyd. Maen nhw ar y blaen o Bedair i ddim yn Aberystwyth, bod nhw'n lawr i 10 ers yr ail funud. Chris Venables yn cael ei ddanfon o'r cae. Problemau mawr i Aberystwyth ac i Airbus fan hyn. A dwi'n cael cwmni reolwr hapus iawn. Caernarfon, Hugh Griffiths. Wel, fi'n cymryd bod chi'n hapus yw. Chi newydd ennill ac ennill gatre eto. Mae record berffaith adre yn parhau. Ie, jyst eisiau gorffen y cynnydd rwan yn does yn ail. Ond ie, na, ar ei Airbus sod yma efo plan da. Ond ar ei newid a hanner amser ac yn rhoi dipyn mwy o hyder i'r boys. Bai fi am y cynta, ond efo'r subs o gynnu heddiw i newid y gêm. So, hwnna di peth bwysig, dyn ni wedi gwneud y dda. Mis Ionawr, just y pre-season mae i gael y chwaraewyr mae fewn, ond mae hwnna'n briliant. So, di dod y quality ar heddiw, a hwnna di wahaniaeth. Oedd hanner amser yn teimlo yn bwysig i chi. Sut le oedd yn ystafell newid yna? Iawn, just trafod. Trafod yna ddim lot o panicio, yn ei well tîm i dechrau am y ffys 20 minutes, a wedyn ar nhw dod nôl i fewn iddo. Oedd rhaid ni newid y siap nhw, ni'n gwybod nhw'n yn distyd i lawr, ac yn ei roi ddau chwarae ar asgell, wedyn ni bildio fyny dipyn bach mwy, ni'n mynd dipyn bach yn hir, ond na, diwedd, sy'n cylyniad iawn iddyn ni. Ie, mae'n diddorol bod chi'n gweud y fainc, o'n i'n trafod cyn y gêm am y chwaraewyr newydd yn cyrraedd. Mae yna chwaraewyr ifanc lleol yn cael cyfle yma hefyd. Mae'r garfan yn edrych yn un mewn lle da, wedyn ni Hugh. Yndi, mae'r lle yn bwngsio ar y funud. Ti'n clywed y cefnogwyr ar diwedd y gêm ma. Cartref, dyn ni wedi dechrau gwneud yn well. Dyn ni trio chwarae PêL-DROED rwan. A rwan mae gynnu chwaraewyr, mae pobl yn gorfod dod i fewn. Rob Hughes i gael ei gadael allan. Un o chwaraewyr gorau yn y gynnoedd mae pam arno fo. A heddiw mae wedi dod ar, mae wedi trosi llawys i fyny. Mae wedi cael dim bach o drefn, ond na, mae wedi gwneud y dda heddiw, a mae wedi ennill y gêm i ni. A dechrau cael pwyntiau oddi cartref. Fydd hi'n ddiddorol iawn o ran Caernarfon tymor yma. Ie, byd. Os wedi cael perfformiad i ffwrdd y cartref, mae'n un anodd. Dwi'n offi pen y bont. Maen nhw'n tîm dda, maen nhw'n dipyn amdano nhw. Ond ni gael 2 gêm gyfartal, colli y penalties yn o tro diwetha, a gael cweir y diwrnod flwyddyn cynt. So, na, os ni dal ati gael y cefnogwyr tu ôl yn ni, mae'n pethau wedi digwydd yma. Wel, Hugh, diolch yn fawr iawn am eich amser. Fi'n gwybod wedi bod yn ddwrnod hir rhwng y PêL-DROED a popeth a gwaith ac ati. Diolch am eich amser. Llong eich ar y Hugh. Diolch yn fawr i chi gyd. Hugh Griffiths, wrth i bodd yn
cyfarch y cefnogwyr sydd wedi aros tu ôl i ni. Maen nhw dal yn cael trafodaeth. Maen nhw wedi gweld y tabl, maen nhw'n hapus bod ni'n ail yn y gynghrair. Cofiwch am hyn hefyd, Esbydrec, Pnawn Dydd Sul, cynghrair y merched, adran premier, Genero yn dachrau Abertawe erbyn Met Caerdydd. Mae honno yn fyw. A dwi'n falch gweud bod Seren y gym gyda ni, Sean Bradley. Llongyfarchiadau gyntaf, Sean, hapus dy'r fuddugoliaeth? Do, dan, nathon ni'n dod anodd iddyn ni yn mynd gol awr y fuan, ond nathon ni allan y second half ac oedden ni lot gwell tîm. Ie, fel o'n i'n gweud, Seren y gym, hapus gyda Sirathu o ran ti hefyd? Do, mae y hyd yn neis sgorio gol, ond y 3 pwynt yna sy'n bwysig. Ni'n gweld ni'n gol fan hyn nawr, y coesiad na gan Darren Thomas a'r peniad. Mae'n siŵr am y penalty, chwaith. Ie, ni'n gwylio hwn nawr, wrth ni'n siarad gyda Sean. A thi mewn, sdim ots. Do, dyna sy'n bwysig ar eich cefn y net yn diwedd, do. Mae'n diddorol y record adre yma, mae fe'n addawol iawn, chwarae tair, ennill tair. Faint mor bwysig yw hynny? Yndi, mae'n enwedig pryd chi'n clywed y fans yma heno, maen nhw'n effernol o dda pryd maen nhw'n cefnogi ni fel la, so mae o'n neud o lot haws iddyn ni dod adre i chwarae fa yma. Mae pawb yn gweud hynny, mae'n diddorol, mae Sean Eardley yma yn sylwebu gyda ni heno, Iwan Williams hefyd, dau sydd i'r rheoli yma. Fi wedi bod yn gwrando nhw'n sylwebu a sôn am beth sy'n arbennig am y lle yma. Pam chi ar y cae, faint o waniaeth mae'r cyfnod yn Mae rei gymaint o boost ydych chi pryd ydych chi ar y cae. Pryd mae teams yn cael y gorau yn chi, maen nhw hyd yn codi chi fyny, maen nhw fatha bod nhw'n dragio'r bel fewn i'r net. So, maen nhw'n bwysig iawn ydyn ni yma. Ie, gwych. A hefyd, yn ddiddorol, mae yna chreuwyr newydd wedi cyrraedd, mae yna chreuwyr ifanc lleol yn cael cyfle yma hefyd. Mae yna lot o gystadleuaeth. Yw hwnna'n codi'ch gêm? Yndi, mae o well gael cystadleuaeth wrth pryd ydych chi'n chwarae, cos ydych chi'n gwybod os ydych chi'n cael gêm sal nhw beth, mae yna players quality ar y bench yn mynd i ddod fewn yn lle chi. Wel, Sean, llongyfarchiadau unwaith eto. Diolch am y sgwrs. Ni'n cadw ti ar stafell newydd. Sean, diolch o galon am y cwmni heno. Sean Bradley fan yna, Seren y gêm heno i Caernarfon. Caernarfon yn dathlu 3 pwynt arall iddyn nhw fan hyn ar yr ofal. Dim llawer yn bod ar y perfformiadau gartre, a sallwn yn newid hynny, cael yn bell bwynt oddi cartref pwy o oer le bydd y Cofis yn cyrraedd tymor yma. Diolch fawr iawn i chi am eich cwmni. Cofiwch am y gêm fyw na, Pnawn Dydd Sul, 4:05, S4C. Dyna'r cyfan wrthyn ni am heno. Hwyl fawr i chi.